DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Attending some things I see, you what you find, they say you see them. Oh, I don't know what you find, I get some. Well, I'm right away, I'm no see them. Attending some things I see, you what you find, they say you see them. Oh, I don't know what you find, I get some. Well, I'm right away, I'm no see them. If I let you know, let for us, it's the second of the family. I'm killing some sound, oh my, I know. Let for us, it's the second of the family. I'm killing some sound, oh my, I know. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. I need my love, I need my life. Love was so right. Do my Olima, do my best. My gem, my game. My heaven, my life, oh my.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. This guy
shuffling, shuffling. Come da tocca picchi che va bene. Si tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna. Come da bene in cave I love you. Faccio lungo mai che mano solo fai mai fa mano schimi. Fammi con mai sono non ti e passa come si fa e le no ma tu ma le gioia in acqua e poi va o ma messo le cago che le ole nei ai che sono fu ma lo loina. Au so amore Bala lei. Bala lei.
Toki polo tonu sa skala berbanu sabo pase tu lalu tu sa first five itu tu lalu sakit five itu matonya Brian Limal watalo let's go. Whaafafonga i le tautua a le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Whaatalo whama whaawhelua i le whaafonga le tātua tiru le nei fuwanga le whiawhelo naso whareile le ua tātua lia mai le lofa malanga le leo le tātua tua. Lua se fulu malono miru te lua te alitu lai ono ia ma le tautua whaawau pia wa le whaafonga mai le tātua tiru i le si uio whea mnganuenga sa ngapa tia i ma le tātua tiru mai le wile asunga fua ia le nei ua tātua taunu mai le tātou wholaunga ma le tātou sāwalinga i le nei fo i aso whareile se fulu malono au kusolu o lua wha ia ua tātou au lia mai i le lofa malanga le leo le tua wa tu taula ma wha ma tafi i le telo whea mnganuenga le tātou tino i lo wala usu le tai au i lo walu le wauli ma lo wanga i fo i le po ia o nai teimi le nai pei ona whaatūlanga ina le nei atunu ma le nā atunu e mwhai ona tātou ngā lulu ai e fo i nisi o atunu pei fo i au tātou ia e alu whaasolo ro ale mea sa ua le ongo le sikai au e kauri ongo le sikai au ia whako e ho o kou ainga ia se wawa aile i le polonga le whai e tātou ai amu ia si vaenga fo i le e ho o le aso e kala i le pengifiki ia kule masiki ai o lai malolosi o e ngā lulu e ma si vanga nai foi la tu e te tau ia i le benefit a matou ia tupulanga talavou peo ai malolos o suele ngaruenga le fo o tanto fa longo i lungo penga te failangi ua iai ia vaenga malapata inga iao ona sila fia le tangata ia o lo mau le malosi a lo mau le benefit foi le e fa tali e sau ngā luenga ia wa a ele alu i mea ta o training ia manisi vanga fa pena po o nai se mingale fo ia mangingo ayo o kule siva ia so kipi lau pengelope ia a fa pe fo yo nai e te tawona alu te fenga ruenga a mesia ta to wil tupulanga ia anga leve te fa moi ai o le penelope ro no winga tasi fo le na vai ngole a fie foi ia matale ja fa inolo soifuanga ia wa fo ele sikanga kamakua la nga lue ma le fa mauni au makua au lai mai au lai alu nga lue au le sele o ele te manosi ia ma peilo kuku o koriaka le alu te su e sa nga lue nga kelo ke mini kelo nga lue ia o ia lo ngota te alu te nga lue ole ala iona le maua sau ngā luenga. Oila, whaatalo whawhapito le tātou tino mānoro sa i fumanuia. Mānoro le ngā lulu e whea mga luenga peo na iai tātou. Ia, le neua. Tātou iai si ui o whea mga luenga le newa iaso. Maua sina teimi e mafuta le yeli tabma. Tinao le whanau, whaise ori, ioe. Ia ma whaise tala fia, whaise tala mālie. Ia ma maua i fo le fellowshipi ma le mafutanga ia lato awa. O le mea mongi lava ia, usul tamai ngalue. Ia usuli tina e momoli tamaiti ia whako a moa se whelua inga le leia mātua ma whanau i le whai unga le measo pila ona iei tātou ia mālole unsai mālo fo i le pāne pāle i whea mga luenga pe ona iei tātou e ui na mālulu le tūlanga le tau ia le manatu mawalunga o le tau lava fo o lewa na tātou i loa ioi ai ka kele i o mai usila o ngu usila ia mālulu ia o umanga kako i loa ngu usila mālulu ia ala ka ke fio mai ai ngu usila ya le la moto mai mo ko New Zealand birthday ia amu ia o ko ma kongi o le ngia kau fa ma sangi kule kau ko ko hu yo ya fa talo fa mo ole na wa to ai tau no mai lo fenga malanga mai samunda ia so se tu no le nei la lolangi to tonu ta to out there nei fa talo fa ti lava mal fa no o le fa singa ki mo ngia so for right yo ia le fo i fa sina malulu no winga a fa pena fa to e malanga mai sa mo lo taimi mo i to tonu out there nei yo ia fa tete yo au te so nga ula vali ni te ua e mau le fulu ia ona faina leo la ufinga malanga ele fa tenuina fuanga me selo te taliwa tu sa mo ile ainga lo fa muli mai matam tapo i mai la ufinga malanga ia onisi foi la to lo fa nga solo nai por kalame ile fai ungo le nei vai yaso ia uli masao me umai le lofa malanga le leo le tua le ngata fo diso la to fu nai por kalame fai ungo neve so mai se la fo ile so to nai anga leile tua mo to fa penal fa tenuina ia fuanga ile fia manuia
Pamatafi te male tau tua le tau whafunga mua se Manu Francis Ioane pe ono tau veina tātou whaasalaunga i le nei fwoi vaenga o le afiafi ia maila fwoi le lua se ia pa ia le ono ia male tātou tau tua o le sau ia isa ako ia le lopo whemea lai ka a isa ako le ngai ka a arkam kiki iwe iwe e wha aka aka ka arkam kiki iwe ia le rola pe koe sau a whea isa ako a ia alo la po kalamele na pe una ai le nei fiafi Luis Formaleva minuto na talo leo le tula fitu banga solo na tanto musica su fifilo yo le nei fiafi tale tula fitu le te fa salawino tanto tala mai samo ia pe ora fa fonga ile tanto tinu le tano valu ma tas fuma le le woli tale fitu le si vainga ia po le temi mulmuli na mo tanto Young Lovers tu ye siva wanu le aso e malili Nai fafifianga mai le Young Lovers Pan le uso ya angalava ya mala ufa ili pio nei nei tatu musika na mo mana vanga wenga nei ya fiafi Luas fulono minuto na tano le tula fitu Radio Samoa Taslima Ivatolu Isilia mal se lau fala oloa I Samoa e mawhaiona whaanga ile talo whavautja mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no I telefoni maolo e whaanga ile talo whavautja e whai e ile whaatau. E mawhai fui ona tungi e tua ile cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Anga iloa ile www.pacific40.com e lafu ai se talo whavautja mo lo a inga I Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umaile o lua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com.
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car wa tu si tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band, e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau fa le tonu tongi e talafo, mol tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia, Peter Pernanto le numera all wa tasi o walewalu fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car done and said. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. Mo le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi, o tupui pui la ko witi sfulu riva, mo i lato e sfulu on tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le fulu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. Lua sumal 5 minuta una talo leo leitu la fitu maletanto por Colombia le dei fu vang la fiafi fa talo fatu malo le soi fu maria fa tele fata si my host we talo fa lo fatu kisa so le fai le ngata fo le fa talo fatu spa vise si o le mafuta mai le nei fiafi sina leo le ngata fo le fa talo fatu koko tu loma le mafuta mai le nei fiafi ya fa talo fatu fo ya solo sami le mafuta mai Fapte solo alo fantu mo e fapte le eva mai le ia fiamfi. Alo sina anti mai lungo le tanto YouTube channel fantalo fantu lava mal falo alo. Amelia Mikaele mano se fu manuia Amelia mano fo le ngalu lue kisa so le fai malvainga. Fantalo fantu fo ia fapte amosa mai Melbourne e Australia. Mafuta mai lungo le tanto YouTube channel le ia fiamfi Pelenation Sovale. Malo le se fu manuia le nei fu vanga le fiamfi malo fo le ngalu lue. Alaganta foi leva telo ni solanto pen mamali tanto por clamia winning alo yante oi io share like ya ma eva mai ai li tanto por clamia ngai fa kumumu agi fa kumumu foi le afia fila so for regular ya lato quindi savelio se fumarui quindi lungo le tanto YouTube channel fa telefata simaleria fiafi ya tanto fa vifianga peo alo sindal ne mon mana omar kamania samla fai aulele Hey Matango fina wa ilila Be asulu ye na yo love for duwa Le mwana ila masina Oh mata ango be dina tanguta Filanu lanu wa ipe yo susana Be o se ia eta oto wa tumunga Saia tele tonu yo Huto mane suma tama futa Utele pelo yate ole lava sute yo tua oila umasima na automotive no uwa bisia oya ole ma we papa sa tawo if my little yo love mutule love for your love mutule love le ba le love for ide ya e ma fo ile fuli malaysia if my little yo love mutule love for your love mutule love le ba le Hey, till I fly out of Hey. Oh, I'm a even no malau, I'm a new. Oh, to my bed, Father, and my malu lava, oh, no, yes. Fire mole, fire my advice. Lay ice, tassi, pulling a matter. The belly lava, oh,
mo kele mena kumuli fa alo ma lo mo lalu ai afa ya esasi nginga lau ka ko fai ku fafu vai mai ko pule o uma vai ko fia ia le fu e mai ko o lau ngai ko si ai nga mo mai fongo ma malu mo pa ia e fa me lo mai le loko ka ko pala me fa sa ko la fai vai mer ko o nga fu fafu fa sale le anga la ko pule le wa wa anga e mo mai pule sale aula ko pule malai fale nga fulu ma fofonga ngai fo mo fa mai e pule sa fo tinga o lo malai e se o mi e fale lo ku vai singango e ku malo e pule a sa o lo malai fongo o maki ai ku au pa solo mai le ku sale nga o kala mala mai ku ka si fale ko le malai le kama o asaka para o sifo ma para o le fale fai pule para o i lo malai fongo e vai lo a se o a pokingo le kama ma au le lei sala fai e o nga mo pa io le kala le lei mi kai le loko fai ma sei wa sa fala le lei le mo fai ma fai la sala fai e au le lei Never mind le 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 yo lo mutule la fai lo mutule la vale va le lo fo ai le ya le man fo ile fuli male sea Never mind le le yo lo mutule la fai lo mutule la vale va le lo fo ai le ya le man fo ile fuli male sea Se la fai out of hey, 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 hey. Jumping and clapping, shake it to my music. Hey, hey, hey.
Nai whawhiwhianga sufi floi mo tātou le nei whaiwanga na fiafi te ilo o le tā ua le mele o le whai o le sumpa. E le ngata na maua ilo malos. Ma whana ilo tino. Ai koe malo ai o wivi. Kala sa oa. E o ia la le ma whana o lo tino ma le maua ilo malos. Alo whaku sa oa ia o le makoi maka uki a le ki o wivi pe a whapeke ko anga ke sumpa. Ai anu la ke sumpa i le anganga. No vaku sa o le yangi mo le ya se vi piko silinga malo wi fa pela ke lu ke sumpa ke lu ke la mai no vaku ya e mo kwa mango wi vi fa solo ako yo al me fela wo yele sumpa solo wo ke le au la ma solo le sumpa al me langa fa pela lo winga nga ke lu ke sumpa ye e sumpa mbolo mo ki ngolo wo fa ya ku ya o ele si ivi mango le o la ai maka mai ai kia ma ulipa ioi ya va pionga sa wisa sumpa nge ya fiafi mangui ala sumpa o ke popole alu e sumpa ioi pa talo fatia maluina la vinta san rivi le mafuta mele ne ya fiafi le ngata fo le huko tampo li ayuta le mafuta mai sifu mruia pa talo fatu mo oto le ne ya fiafi. Ya le ngata fole alo sina ati lungo le tanto YouTube channel talo fantu malo le soifua manuia. Ya ma le tanto maftanga ma le tanto weva vanga le nefo ya fiafi. Ya ole aso forele ya la to ina ua mai afi au ngaluenga sa afia ngai ma le tanto tunu talo fatu foi. Ya samale au boys malo le ngalue malo foi le kava faule ne yaso. Alo faanga fa pitoa le wotunu mai mo moli toia lo faanga. Ya whaapitoa mo le tamba matua ya whale fitu uso lii. Ya alofaanga mali le tina ya so li tupu le ngata fo ileo le whanau. Ya sunga ya Pastor Kevin mafantua ya Esther. Ya tala ima Lawrence o ilanto mafuta mai I papa kura ile nei fo vaanga le afiafi. Ya whaaftaile whaatasi mai manatu fo o lea e o ina lava le masina le soifua o le tamaa. Ya fale fitu so li ile maua mai le tanto por clame ya amiso le ainga ato malava ya pe ona maua mai le tanto por clame patalo fatu ya pule soi manor soi fo manuia fa tile fata si mai ile tanto por clame male tau le radio Samoa se fulu mai vatolu amo sanra manga malo fa tile va mai le ya fiafi male tanto por clame male tau le radio Samoa se fulu mai vatolu amo. Solo minuto na tano fitu se ele tanta por kilometer momoni ya tumboane tanto tala mai Samoa. Ioi. Ciao stanto fi mai otele tu ua oe. Ioi. Ai afa pea wa e fia ku ua hau. E ngaka penga lau ako ma sa vani lo ki anu le ku ai nga wa sasa oe ni to va ai ile nei va ngala fia fi. Se yo o mai le sikianga au ngo ko va ya. Le mafutanga o emana tua maita o tu mawita ilo fatu Boma tate tala noai Momo sao se haso tatoi fiava ai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao soni o la ufusi I amana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele wala malena
Elena nai fafifianga se floi mo tatou le nia fia fe fa no fo fi mali e fo ia le palasi me o le timu le nia so for le ia la to male malulu ia ona i pese a fo ia e fa ile kuka iwe ai lo se pese fo ile le ke kause mai se kai me ke ngimo ia po se pese fo ile le ke ko ngimo le poku e ko solo lo pranke ki ai longa wo lo pranke ki le vai Sara manga maro de fu manu Cecilia tinga mala chaneta asia ta fa tel fa ta simai sina leo talo fa malo fa tel fa ta simai ta do por kalamin ya awolo fa tu foi assemble po le ma futa mali tanto tu malo leva ya malo foi le kaka alingi ya fia ora minuti tal fitu
Pa fifianga so fifloi mo tātou le nei a fiafi whaatalo whātu si tolo milo malo le se fuamanuia whaaftaile whaatasi mai le nei a fiafi ya male tātou ponkala me whanga solo mo manawa ngaluenga le ngata fo ile le tawalunga fe am ngaluenga sa fe ngai male tātou tinu ile nei fo yaso ya le wa tātou ya ile nei yaso froile ya malo le ngalue malo fo le fa malosi malo fo ile on sai wa le tātou io le usua ya e te mi fo i te usu toile tai o pe wa so ia kula o kia kasi pe wa ele fiat ya na fo si aka ko ya ono tulanga lava fo i lo tangtanga i malo tilo e to tono se wa inga me se ia se fa wa inga na ya e on sa i tatou le marulu on sa i tatou le lava ma le fia moi fo ia langa ele lava o le kakauanga nga e moi le kao le valu le po ia e faile sa ve uia la ko ia e ke ia lo moi ang ia va ia ku ngala ka le lual va vea o va ke le mo mer sa ve ioi ia ka fa mangifi mele sa ve wa ka ko le so nga fua se ia pa ia so ko fi sa ngi va ve moi ina ia e usu le tai o le te malos ia ka e fi wale ke sa ve u le fa ngol va ia ioi o ta fitu tala mai sa mo non te fa salawina ne via Radio Samoa Tasilima Ibatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ibatolu Amo Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya so taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa e lo tātou o tenu i le whae unga o le vā yaso, usi mai alau whaafonga. O tā penanga o le polkalame o le talaina o le fono o malo o le tāpulenga o le ongafa nei, ma le mtanga luenga o a onga manga no. O le fo i mtanga luenga o le a ngādu lue le to tele o whaia onga, e a vea oni so o upupo o liaison officers, mo usu ngā fono a tunu o le a awai lea fon tanga whaavao malo. E iei fo i whaia onga o le a ngādu lue, e whesoa soani i ngādu enga whaia le mta ngādu enga o leo leo, whale pui pui ma le toe fuata ina, i le teimi lava o lea fon tanga. Tol se lau whaia onga le la so soangi i le mta ngādu enga o malo le malo, as a auxiliary,
ia ai foi lá ma nisi foi o tatu au whainga luenga ia o ia nisi ma wale to o se fulu o nisi o la avea ma liaison officers o mato vaenga ICT ma le media, they are all part and parcel for ia i le vaenga le accreditation mantua fo i o lo ngalu fatasi uma IT division salam tangal wenga ile mea leo le cyber security o tato watunu mo le fa mo nei o ilunga le tato culture center ile fale la ilunga o inale la afai ma base liaison officers and security o matou nei o lo ngafa ma le vainga o liaison officers o inala le ya beno fa ile fa penga o liaison officers e le male abta vale e ma leo malo wa ia le puipuinga o tato malo ia tau no mai so e pe le ngana e lata le fase la u fengal venga ia mtanga venga wa onga fa tasi e mai isi uma la fengal venga tato malo o le fa pena na wa ile fa moi o yese sauto pere no de mtanga venga le wa le asa wa le fa longo e le avano auxiliary members nei alle fatino o mai voa o leo ai o le poso fai ao ni ai fa mole o tanga vai e o lai mo mingi o fai ao o lo fionga foi peke ko fai ao nga esa que fai ao I still need teachers no le auxiliary ai o so son na itato malo on al fa mo ai le stemmo mo foi le quanto foi le sa fa ngai matato talonga le SPG le ofitu SPG le sfuluiva o faya o ngana sosoni malo I le vaenga. Le fatun sidon tanga luenga o aonga manganu le fionga e au Chris Hazelman I se whelua inga matustala. Wa fusi masapai le malo Samoa le foa I le malo New Zealand o le masini fou fa ata su e tanga ta malanga fa pea mauta I le malai va lele fa vau malo I faleolo. Wa mafua na sangi fia le tatu malo o no se foa I e tau ngata e 2 miliona ta la ai lei se tupe le tatu malo o aduai. E le ngata e tau ngata le masini faata ai tolu tau sanga o le ama whai ona whaare le ai e le malo New Zealand I vaenga e whale tonu. O le tamai te ipale mia le fionga fia me Dr. Naomi Mataafa sa ia o oti le lipine te tala I lea ngā luenga ua mai ona whaapipi I le masini faata. Ai na saunua fo I mamamori le whaafitai le malo New Zealand I le anga le lei le wha le lei o nanga le pulenga o malai wa lele, ai mai se o lei tū le puipuinga. O se masini ua whetau I le amata wha au ngā, ma le tū la lata atu ai le masino o ke topa, o le ato o tele aitanga ta malanga ia whea lo tātu utanu, o no le fono a tai o malo o le tau pulenga. Wa wha iloi se pepo wha amtalanga, o le masini wha ata fau, o le ama whai o na sue umaitanga ta malanga o lo tau aveina ni a upenga, fa pea mea fa papa malolo si e pei o tu tau. Ma o le asu e fo I ato mauta, ina ia malu puipuia sa moa mai le fa ono fa uru fale fa na na mai I ai, o ia vaenga. Fa ria le te tai o le malo na saunuanga, o le anga le leo New Zealand o sanga fa mautua I pea, le ngalu lue fa tasi o malo e lua. O le ua maua le avano o sa moa I se porkalame al fa laptonga o tau mafa lalangi le FAO, e au tū le toi ati na e no fua tau whaato anga, wha pia whai ngā whaiva, mō le whaale lei o tāng mawha, ai ma whai ei fui o na whaate le ina le maua pia, mō le wha moe whaata watu I maketi, whafo. E tolu fua tau whaato anga wa amatai lea fua fuanga, e au fiaile la au o le koko, o le niu, ma le talo. Whaalia se ofisa siri lango lango, o mtanga aluenga o whaato anga ma whai ngā whaiva, o lo ngafa mau au nanga I whainga whaavaya lea mtanga aluenga, o le masino junior le tausanga neina mo wai le avanoa o Samoa, ma amata I loa na whaatatia na fuafuanga e peo na amata, I ia fua tau whaatoanga. O lo wha moe tu ina atu lea fuafuanga, I le fono whaapitoa le whalaptonga o tau mawhan lalulangi, o le awhaia le masino o ke topa I Roma I le tunu o Italia. O le fionga le minstau whaatoanga ma whai ngā whaiva o le aia forasia le fuafuanga, I lea fono tanga whaapitoa. O le a fio atu le fio ngan minsta mala na au malanga. A matanga o ki topa. E present le investment plan na Samoa. Anga ele World Bank, ADB, maisi mau investors.
o loo whaatantale mai foi la investors time ia watu le investment plan na Samoa e ai se atu no Pacifica na whamanu ina ai peta iane ua le whaawau le lato tama whai le ua maua e role amano Samoa e ofia tutono le initiative le o le hand in hand le la ai le naunau ta inga ina ia ngarurue so tau au fai fatoanga o lau fai tutoa exporters o atato matanga ruenga mai si vaenga tuma oti ina ia fau fatasira tato investment plan awale lumanai manuio tato tangata fai fatoanga Stasi ofisa sili lango o le vaenga o unanga tau whainga whaavaya mtanga ruenga o fatoanga mo whainga whaiva i le whaamala malamaina o le avano o maua Samoa i le Polokalame le whaalaptonga o tau mawhala langi. O lo matala pēr whai toa mo Samoa e whaofi atu ai whainga whaiva malafu manu i lea Polokalame ta ua. O whaau pēr na whanga solo ta alonga a wheletia kolisi maula lunga i le tanu ai ua le whaataunu uina le sa ilingo le siampini o siampini lea e tau lunga i ai. O whaaria le ofisa siri o mtanga luenga o aonga maanganu o le whaatamala o le asosia uru aonga o lo te pena ina ta alonga whanau i kolisi maula lunga i le whaamauina leo se avanoa, o le malai ta alo le pia pāki lea sa tolu se furu le masina nei e whaiai lea sa ili ngā siampini, le mafua anga o le whaataunu uina o le sa ili ngā siampini o tālonga a wheleti, e peo na masini ai i te usanga te itasi. Whaalia le ofisa siri le fionga e au Chris Hazelman, wa uma o le tau vilea malai ta alo mo tālonga le tātou manu Samoa le masina fōu se tema, le mafua anga o le leto e mauai o se avanoa o le pia Park Stadium, mo le sa ili ngā simpini o tā longa wheleti. E se furu ono au ali i mai kalapula kapi le tunu o le alatu sa ilia le simpini, o le tāpilusanga le kapi teito o fitu o le fioanga o sa papali i Samai, le ua vera company o le Federal Pacific, ma lango au tū, ma le lango antu o wharetupe le Samoa Commercial Bank, ma le wharetupe le Pacifica i saute le Bank of the South Pacific. O whaeroa le whaatonu o le tāpilusanga le sunga papali i John Taima le langi a whele, o le tausanga nei o si tia le whaeronga tūpe le au e siampini, mai le ono awhi tā la sa iei le tausanga le te nei, i le se furu awhi tā la i le tausanga nei. O sauni a fwoi ni whaeronga tūpe, mo isi au le a maua le tūlanga lua, tūlanga tolu whaabobo iai, ma whaeronga whaapitoa Port Consolation Prices. E tōs fu afe tā lale lango au tū o le Federal Pacific mo le tāmiru sanga le nei, e pe o na so i nei tau sanga o tū mau pele e veo lea company, ma lango au tū Port Le Major sponsor. Las freedom les to nai o le vai aso asau, o le awhanga solo e le tāmiru sanga le kapite to fitu le nei, o le mataniu whengai maleata sa papali i Sevens. Manuia le whaingo le vai aso le tātu utino o 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E si lia malase laufala o loa i Samoa e mawhaiona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai isa o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu, lua tolu, po le info@pacific40.com. O le nao mwhaina whaafonga le tātou tenu le tue whaasalawina o tātou tala mai Samoa sau nia mafunga natu le tue whaamtanga vaia tipi o tanga vaia. Ia i le whaapoponga muli o tātou talo le neiva yaso peo ne ele ne yaso whareile. Whaaftai e tuai le sunga ia au tanga vaia, tipi o tanga vaia mo le tu whaatasi o tātou tala. Ia malongo pui e le tātou atinu i meo tupu e lau whanua o le tātou atinu peo ne ili neiva yaso. Seisi ono whaapoponga i le tau le valu le tau le sunga fuor ve yaso asau. Te malo le tātou porklame se vainga le talo le tau ngā te whalo le tātou atinu markaleno le whainga whaiva le ua tanu mai e tau le nei a fiafi whaanga solo i eia fufuanga. Ia o le whai ungo le nei vayaso a matatu i le nei fo yaso whareile. Whaama winners full tonu tikiri lona malu mo tātou le nei fo yaso whareile. Ia pio ne ile tano tau palasi ne timunga mo tātou mai lava le taiao sida masele mo tātou le wolu petai tolu vala vava solo ne timunga mo tātou le nei fo ia fiafi pio ne iai
aso atau tulanga foi na la yai ola yai foi nai awa o la iti la fia le talo tamo tatou li tai awa tai au ya fa nga solo tu se teimi le woli se fulu ono te kirilo na mafon fana suma tasilo na malu ya le opanasi me le tala o le tau mo tatou le aso tai au fa lo mai foi le aso sa langi le tau e matele la foi na toru neti munga nisho vaenga me se la foi nu tu tua oi pe ona ye tatou so fitu te kirilo na mafon fana se fulu loa lona malu pe ona yai fa nga solo tu le aso nga fu se fulu ono te kirilo na mafon fana se fulu lona malu lu pe ona yai talo tamo le tatu tino Samoa pe fa pena sa nuisa fainga malanga mo Samoa o ka ilaki o pe fa pena sa nuisa fainga malanga Samoa Samoa ia e always sai e beautiful Lewis Fulmaliva tikiri no vela Paula levanga tone si le fio Samoa ia vela leo fa mawine le afia file nei Lewis Fulmaliva tikiri lona vela Lewis malfitu lona mawala ala ma ko iseki ale ka mo Samoa Paula vanga fo le te fa tete yai o wale ave au kama fo ie keringa fai au valinga nge ke ua mauti fo o la fa yer klika fie pritia ka ko ave ku ngai kafe mai au ka ikosko singa ia nga fai e ma fo ma vela melania Paulo me e mana tua vai la fala au ma vai la vaina na fa tonu te o fo ma iso se me te alu yai alu ma ave la fala au ia ka ko fo ie fia kama ala ingut fala au pingi ai alu makanga la fala au pingi ki nga ila ukanga ngi ke o so ngi vai o isa munta ia ai lengi fala au pingi ki e mo e sa mo tulanga lana i le ele tatou talo tau ile ne ia fia ai amu ia oe wa mau se teimi te nga i sa mo ansia si nai matua me se nai ai nga ala fe mai le vanga le la manga ile talo tamo tanto tunu sa mo ia wa te ta fianga ta faunga ia mau e vai vanga ia me se foi mo fu se teimi te ta ele li sami fa malu di sami ma de telo tatu swimming pool se la boy ai oi fa de tani malo o ka se nice ya nai vanga na pe ona ye tatu se me se vanga ngata fa do tanto tinu au kilani fa ma wine le sos fu valu minute tali tu le valu ta so ngata fale mo mali atu fu fitu minute te le valu le po na nei o one hanga tasel minute ta so maltasi so ngata fale luas fu fa minute te ali tu la so maltasi le po na nei o le atu mo mali atu ngata fale ya mo one hanga fanga solo mai manu kau het se lusul valu minute lo te se folu ya le aper ngata fale tu so tu le fitu minute te so maltasi ya bale no fanga mori wai pinchi ale fa ma wina ele se fluiva minute te se fulu tai ona fa penana so ngata fale mo mani atu se fulu no minute ta so maltasi ele poanane kalena fainga faiwa fa mai ole so se pa ira so lura veia so asa kelele longo winga o fingo korsami la ma wa uma io e la vea ile loli o funga o le sea ia o kungange se e mai le kupa o osta fa pengale vanga ia o kui la kele kulanga fo ile ia na kele fo ile ia nga kai fale pawal me o lo fanga ko la ale mo wesinga wi e fa singa ka usa minga fa ngora va so ai afa pea e te le lo fanga ta wo fa tu ina sia kama malo lo le fale inge ke wa kafe ona fale tonu le tatou ale ole vivesi mele kulanga sama ole nei foi tau sama tala no tamanga te falo le tatou tenu kale no fainga faiva report ya mo ofisa vai tau ya kilani E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua fo'i e tāo fitaumuli le atunu. E te tuta whaatonga e leo loia le taele o lo sa. E whapea le tala o le malanga le tuitonga malona au waa na malanga i savai i le whaasale le anga i a mali e toa. Ina ua taunuu i le matawhanga i le alo. Ua whaafua se ia tangata o whaasale le anga mamali e toa ina ua si i le au waa o tonga le waa o lo sa whai ai le tuitonga.
ma ave i uta i le nuu. Mana tua foi, o le tū lea ma le anga nuu o le malo tonga e fai ilo lātou tupu pe a malanga i le sami. Ina ia aua ne ia whaina le tino le vaa ilo na taele ne i olo ia. E masani o na whao ngā e tula fale tau malai po o le fioanga. O lo tali malo upu nei e tali atuai i le launga a le malanga. E iai lava le talitonunga i le nai tū ma le fitaleinga mawalunga. E tuta whatonga lava lo sā pe a tala mai ao ma maliu mai. O lo tātou nuu lava le nei. E le tau olo ia le taele o lo sā. Ia o upu nai masani o na whaonga ai e tula fale i a lantou whilo inga. Ia manuia lau whaasausaunga le nei asu. Fianga Sophie Floyd ma le Tatiana Pena o le fua la au. Tau rungo tole tau sungai asiava tuipe a toni ba le tanto por Colombia le nau le mau fa sambo moni. Ya ma le tau lunga i fu le neiva yaso se ia audia le aso ngafu le aso asau o le amafona te mo session fa poponga ya o le tanto por Colombia le napi o ne yai. Se kalolo fatalo fatu ma no se fu manuia fatalo fatu fo le tanto por Colombia ia manatu fankamba fetalenga le mafuta mai. Ma wata le tasi i Amerika talo fai ia i Texas ia lo fatu manatu fa tele fata si mai Cecilia tunga mala kisa so le fai
malo le sui fumaruia Sarah Maumanga ia le ngata foi lea whaatalo whatu ia hau huko tāpua li malo le sui fumaruia whaataile eva malenia fiafi sai ni tula epa malo le sui fumaruia le ngata foi lea ia o le to telo ne tātou paanga Quindi Savalio, alo fantu whaataile whaatasime mo le tātou porkalabe ma le tautua alo sina ati alo fantu whaataile eva mai ia male tanto por kalame peo nei tina nga wang choi fomaruia a mai ta wala nei fiafi nga seki ia lelei alo fa ko mo ela kinkiki Patalo va tu foi ati o tala evangelia malo si fomaruia ti o tala fa tele eva mai nei fiafi ia felila malia paula malo fa tele fa tasi mai nei fiafi male tanto por kalame ia male tu al radio Samoa se fulima iva tolamo ile nei fo ia fiafi male tanto por kalame luas male tasi minuti o tele fitu afal fitu fa man yanga las fana mala soifua ia peva pele solo wa so fana wa ngale to ena vala mali tau pe afal tu lai fitu mole fa man yanga las fana mala soifua fulwana le nei o kusalo o fa ia ma taurunga o le neva yaso ia pakuro ma le sungu ia la tau por papakiu fa ilonga ilo waso fa na ule aso atai au po angi fo ia la tau fo lo suma tasi tau sanga lima sfulu ono sfulu fitu sfulu anga ia tu fale ainga amu ia oko ia ora ngalo afal fitu fa mlinga nas fana i on toni tu fonga fa talo fatu bo ane mau tala etele Watu alo ufatu Ngalo le alo fano avatu La u au roe fa pele pele Teru alo ufatu itau sanga etele Nefasia I chayo ma fonga Come on.
I get down on the dance floor. Watch this. Afatonu le tula fitu mo le tautua radio Samoa Filipe Vitolu a mo le wa te tala le tanto leina. Ya mo le famrianga le sfana mo le soifu mo o pe fa pe le sos fulu mo no okuso lu o lu fana wa so fana u ne bala meli ye tau. Le o matala le tanto leina tolu fitu tansiliba i Vitolu mfai fo iona fa nga mai lungo le tanto Facebook page mo le tanto YouTube channel mo le ye fa mo yanga le so fana. Ya ame se foi lungo le tanto email le va to fo mo on air and radio samoa.co.nz. Ya mo le fa mo yanga le so fana le nei fo vanga le fiafi talofa talofa sau. Sai fu manu ia fani o amai oltina. E o ngofo o malulu e le mo fenga kua kui fafu. Ma ngai le nga malo lo le liku kongi ki we ko la vea ngelo vai anga vale fafola nga le malulu. E yo ma sa fuela ia le fakakale aku ai se fa ya kula sfa nga u fa mo le sau. Ia sa no mai tina. Kai lava mo le avangoa sau o le asoringei pe fai o farongo mai le lile o pilita ine fitoluono le fioanga o lufi le vai maunga fa pe foi ia vai lo palauli ia mafenga ia o le asoringei pili wa ko ai lo
fast fuluiva kausanga mau e oele ola malmalosi afkai mo me uma kifaya ia ele ngaka ile ia manguia lava oe ma le olanga olo e ai ia famungianga nga e vakia felfani mo ainga uma lava sile ia lo faanga o ainga mai sa mo mai au kilangi fa fe kai kele lava sa lo fa mo oe Tai fani Manuel ne ia fiafi fa soi foia talofa malo se foi la suga de fa lau sa no mai mo lo no ya o lo faanga mo famnyanga mo le tina matua ya malelenga preni o la so subalo nune o kuso tasira se lau fa su matpa na to ye lo balus futa usanga ya vi ya lo fa maleanga le o le tua ya o le talo la ona ya to fa popone sta usanga stire tatu te mafutai ya ma so tatu e kalesia le mariko e mo fa yu pe lua e pe ona tu siere tu sei le profeta fauta o tawina tu la sa vali mo watu o luma na te bolo wala manuia tu ngal ngol po la suba sa tai lo fatu manuia foi las fano se tu fa soi foia talofa soi fu manuia tau soi fu manuia sa no mai mo lo wa no tai ma lo foi le tapua pa ngau sio wa singe o sio ngeleka le ngoa o le so wa ko ye lo ngalu furu markasi kausanga pa fe kai le lofa maleanga le o le ku ngi kausanga o fo ai fa ngau ya pa manguia le ku ya ke o mo ki nga mo kama mo uso mo ku ngange pa siri kren pa ngia paulo ma krema apa ungia manguia kere le pia pisau ala vatu lungia ta felo il tanto proclame ya lo fatu fa tele fala mai ola je tanto family ngalo tonu mai dungo le tanto wa imeli mai ngafatasi yone via lo famra ngalo le yo le tu ina wa lia mai e shomantu tinaya ngafatasi yone lo na so soifua ile so fa fetai yau talo sanga malo lo fa ya te matou mai se matou fanau ola matou te talo ia fa afuolo ina pe lo soifua au auna mai ia maua pe o le tina le ola maloloina mai le atua tātou te mafuta i pea. Mātou te alolofa tele mo o le tina pele, alofa anga ma whamonianga mai lau whanau malava a meise au grandchildren, ia Tamaris, Tanika, ngā fatasi, Hema, Joanna, Danelle, le ngata fole Daniel, John, Sek, Lima, le ngata folea ti tasi masi au pele, whapele, Ovini, your first and only great grandson, alofa anga mai o ainga o malama ia maruia tele lo waso whanau tina ia mai sak lima sa kio yoane ia ma ole tina ngafata sione wa lia mai leso lo waso soifua tanto waso whanau talofa ia se mano soifua la wa fionga tu male po nepo ia o lo tabile tu imangili fa manuia tu la so whanau o tina lai sa moi vai lo faleata o vai wa muli au malu ia ato nelo na vaus futa sanga famul mole ia mole to ia lo faanga i mato nei mangele ia malfana umalava ia manuia lava le tu mal fole ne fia ki fua fa tai manuia las fano siutu talofa e malanga fu malitato vala aude tanto imeli le mai fatu lo keni famodiango le sofana o le tali pelina ya Jeremiah fa fetai le tua wa ulia fia mai le atuanga lo wa itausanga ile so alo fangia le tua lo wala tupua esan alo lo fatele mo oe alo faanga mai u ainga o mai New Zealand samo se talia mai se o matua mo au semo ya ngata vale chaina tapalea o manuitele lo wa sofana le nei fia talofa talo fa malole nga lue lo sunga te akongo sa malo foi le soifua manuia sa no mai o molo avno sa le telefone sasa io soifua manuia lo fionga le li perfetta fia wa ko wa malo si mai lo so ni fia o se uso e malo si ai aso uma yo ainga mo atu mo watu na fo la uya fa lo tusi
Ia o ko anga i fala au aina, o ka mako, o ka pisi, o ka loki, marku kama, o au ainga o ka, ioi. O pea la o ku ai o ka pisi nga lengo kanga wa ku ya avela nga wa malo sia. A o ku ainga fala au nga ke kalangoa mai ai, ia o le wa ia felau tusi ma somanu. Fala au nga e ke kausa ngua mai ai sasa no sunga perfeka ia kamala nga o nga ya se umanu makikia. Ia markamo apa au. Ioi. Ya, ele nga fai mai so ese mfala nga leile ngo kai kasi au. Ai falo nga do. Oso. Alo fa ma. Ai sau o ya wa wa fia fo tina petato kalesia. Coi. Ya oi man tu. Tai au le fa. Usama. Tina ya sia. Ya sima. Tasa ngai kau moku mereka lain. Ai mau mai. Ngai kau moku mereka lain ngape ngake kuku lalu sera. Sau ole ai facing mama o mel te ye. Oi kalo fai. Lo man tua ia las soi fosi tua ia lo man via tras fa nau. Os ivas fulta usanga ale fai lo ala so taya ia ngale tua mo pe pamsi ele tino ia sili na o vitel tu ele tono tu kale selinga tele ia to tono ainga mastanga ia fa ele tua ngaluenga sau lipo pa tai sasa la ngai fai si mamao lo wa mena te ia a manuia ngaluenga ne fia fiuso soifoia. Ya, lo fatu fa soifoia. Tanto aso fana o tenu manu le tanto Facebook ma page ya fia tau pou a malai fono ropati. Le aso fana o sia mama le nai sa mo talo fai. Vai loi faleata o mam vai au au muli au malu au lielo na valus fulu tau sanga fa manu ya tu ia lo aso soifua tina ia mai siau fana i mangele ia mani usila ia ma so sia tunu lava o mafuta mai ai le nei fuivanga ole a fiafi. Ai se o email pele penga pa wanga so kanga ko si aki aku so le pe se email o ngi a fiafi. Paula nga email i ka ngu mai. On sa email si ko e mo ko le si kule ke o misi aku se email. Le ai ka ko nga le ngi a fiafi. Ke lo ka ko so fanga o le fiafi le nei. E ma tele tina. Au tina foi le ia lanta unha sofana. Mo ovele valus fulu foi te usanga. E foi la tina ya sia. Ia le da famanuia mersunga ya salona sofana u de aso ata. Tina ia pelanga le leio le tua mo e maualo malos. Paulo kinga ke lope ko kikilaka le ivas fulu kausanga. Ai mo kwa masau o fai ka kuspai. Oi. Le lau le aso atai o le alo atua i le whanau e whailonga le aso whanau o le tina. Anga le leile atua ma fua inisi tau sanga se tele mo o le tina. Whaftai fu le whanau na le tau sia le leo le tina. Mau ilo na manu si. A maise ia o le tina ia peo na ia tātou whamuni yanga. Lai vailo i whale ata. Tina ia vai au muli au mat. Manus fu le tau sanga. Soli. Happy birthday to you, mama. We are telling you so far now. Ya maniso ila tu tina ya na me la tu so far now le neva ngala fiafi. Sorry. Mu ia na tina. Or me la le. Na kangole ka kwel pesele wo lo foto le tato por kalame le ngata ya te ole fai donga le so far now. Ai fa pitoa mo na tina. Wa ulia mai la tu so far now. Maso so foi le so ta ya mo le sa. Happy birthday to you. Ya familia le tua. Tunga so fana maso so fua ile nei vanga la fia pesele nei awolo fatua i mo to malava furu iva minuti tava sita era o ela ona maisa safia fogi atui Você está lá,
oh fall in love. Tile me mana yole olangane, ai lava osilele. Oh fia fia na winga ese malas, ai lesu ya ai sesali. Wala vai pesala rasa mal pesala na tina ea ia ua tawalunga toile tanto por kalame
Peone le familia ngole aso fana mula so soifu ile so. Sapa le tatu po club ne tatu fa silanga fela wetele au le taina le valu fa tasimba ina itina Salome Mitro Moe ya lingata fo ile talo sanga se yuli politi watoa mole tatu po club ya ole tatalo moe. Nai fa silanga peone tadu ba ile ya fiafi. Fa silanga sa papali fa silanga ile ava male fa lo mo tama fana umala fi ango sa papali o lala mpampa a au ya ukilani Mount Ronei. Le pa ia lava lea wale susu o le tapa au fa asisina le susunga le mali toa na fa longo ia i Samoa. O le pa ia lava lea awau so li i susu toa o le sao na lua le manu ingo matua. Awa mango maliwa si ufanua ma upu ya te oe sa papali i. E fia fa manatu atu le tatu sau ninga lotu le tayang fau. Fa ia le asotua na ilua sumalifa. Ile malu le ikale sia manu kaupi IPC ile malai o fatu ngatiti valus fulu Riley Rowi papa to ile tasu le tasi le tayao fa mana tuatu le tantu taulanga pio na masani ai fa mole tawa au mai le plate le ainga mo sa tantu fa malostino pe mai ele soninga alofangia le tu le fa moe mo moli atu yelo to sui fu ma so ma to bola tantu felo ia ile manuia male fa alo tele reven ka rima fa ayolo sainia le tanto fa silanga na mafutanga sale au mua ole ai va tapu le tapu toa li e fanua le ngafo le tautai li se yo sufina le tofa na fau le anu fale wa mafuai ona maalo le ofe ale tautai le vasa ai ote muai fa tu lo wantu Samoa yo mamalu ma pa ia fa le tala le lei pa ia fa le malo, pa ia fa le anganu, o mamalu ma pa ia mai lava le tai sama le tui manua, se ia pa ia fili mapule tu una tau iloai malo. Ai mangalo ia so mātou leo fa tau waa, e fai mato fa momoli o le mafutanga sale au mua i au kilani New Zealand. Pa ia awale a fio le tui atua fa anofo, le to fa le matua i antafua, a fifio alala i malai, alala tai le tawa na SS malauti na laule leia sale au mua. O lea wa tauli maina le mafutanga le tatu nui au kilani New Zealand nei, le tusi ma le susunga i le whawhenga tui ina, whaatonu i a Pantivili, ma le mamanu le kale si e whaka sai sale au mua. E walawa tuai, i alo matama whanaua sale au mua, i au kilani nei, fia maua se tatu whiroa inga masai whaafofonga le tusi na au mai le aso tona nei, aso suma le fitu au kuso, i le Te Puke Otara Community Center, lua se furu New Penry Street i Otara, e le tu lai whai le afiafi. Le atua ngalelei, a watu yeilo tau soi fua maloloina, ma le langi e mama, morisi whamatalanga whafso tai le telefoni o le te fono, o lua tasi, o valu whalua, o ono valu wha, o lua tasi, o valu whalua, o ono valu wha. Ia, po le telefoni o le o lua o, whantasi tolu tolu, tasi fitu tasi. O lua o, whantasi tolu tolu, tasi fitu tasi. Whawhetai se unia ele laulawa whono, ma le mafutanga sale au mua, le tanto whaasila silanga lena. Whale u manono reunion, mo suli maainga, uma e whaasino i a Sapati, ma whaiane reunion e lua o lua 5 Aprila, reunion i New Zealand, whale u manono. Whamanantuantu le tātou whamoe mo le 5 tausanga talu o na whaavai le tātou lotu Aprila i New Zealand nei. E whai e le aso tōna i nei aso suma le fito au kuso i le afoleiwa i le taiao i East Tamaki Community Hall, lua whawha East Tamaki Row i East Tamaki lava. Tālo si e le lofa maranga le leo le tua, tātou whailoa e ma fia i le na aso. Mo nisi whamatalanga wala au mai le telefoni o le olua tasi 5 tolu, lua o fitu. O lua tasi 5 tolu, lua o fitu. Whawhetai se nia le whaero tusi, ia tali whaifo mo tiana futi te lea, ma le komiti whaafoi le tātou whaasila ngalena. Team No Excuse sumpa talofa sa moma na tua le tātou sumpa le Team No Excuse i aso tofi peo na masani ai. Whaia le omai Otara Music a Center le tūlanga whatawa Otara i le afa leono i le afiafi. E ulu fua e le eise tutongi o le nei sumpa sumai tātou fia. Ma wha marustino fantasi a wale tātou soifua maloloina. Maua le tātou Team No Excuse le tātou siono pasela o Lindy Crescent i Otara. Mao filifili male tusi o le songa.
Awane ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa atase ma le lo minga o le wafilfili. E maua ai whanu pengo Samoa i sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa. O le ala ngā upu o le matafa i oia le matai. E le whainga o le whalavelave pe o le whapoiponga o le maliu o le ususingo a inga. Fesila whainga o paolo si i whaanoalo wharanginga o i kalesia ma le tele o le ngangana. O whaalolonga e fitus fulutala lona tau. Nā lo ofisa lawa le Radio Samoa le tolu pātolu on Hopewell Avenue i Manukau. Ia e mawai le tātou tūsile nā. Morisi whamtalanga walau le lua na lua, tasi lima i vatolu. Lua na lua, tasi lima i vatolu. Pe tanga iane, le shop radiosamoa.co.nz, whai mai ei sau oka. Mafutanga so whaatasi whaife au Samoi au kilani. E tali tonu le au auna, o lo mawalunga peala o ina le masina, i le paia manu, i le au whaingaruenga tutofia le tua, whale tua whapea ai ngā lotu, ma ai ngā teitasi. Ai uala ngā se leo le au auna, e to e whamna tuantu le tātou fōru tanga masani o le awhaia, e le aso tofis frubara le limo au kuso i le awha o le se furu i le tai au, i le no whanga masani. Whale o Samoi mangele, tā ua lo tātou awai whatasi, tātou te whaasoa i fufuanga lualu i luma, mo la tātou mputanga. Tau pule ola i le lofa malanga le leo le tua, tātou whiro iai le nāso whawhitai. Ngal paulanga o kako whaasilisilanga le watau nu mai e tia. Yo, ile nei a fiafi na watu e fitu minuto na talo na varu. Nisi vanga te fia malamalama le tātou whaasilisilanga, whaione wala au mai le tātou au whaingaruenga. Ile lua na lua ta silima vitolu, lua na lua ta silima vitolu. Ya, ma wha mai ele tātou whaasilisilanga pe iona masani ai, ma le tautua le Radio Samoa silima vitolu amo. La whae le tāwha ese sangato so i fumaruia, pele nisi o sovale whaamtele whaatasi mai. Nicola ulu so i fumaruia Nico, kisa so le whai whaatalo whaatufoi, ia i le tātou porklame ia David tapu soa mahalor so i fumaruia. Whaamtele whaatasi mai le tātou porklame, sina leo le ngata fo i lea fia tupou amalai whono, Robanti mahalor so i fumaruia, Melia Mikaele tina ngawang i o tuli tufunga, whaatalo whaatufoi ia fia taupou malawaenga, mahalor le whaatasi mai, ile nei fo ia fiafi. Tupa i matuna fautua li, whaatalo whatu ia tala ta'vili, ia le ngata fo i lea, Cecilia Tingamala, ma le tele o tātou paanga, pe ona maua mai le tātou porklame, ma le tutua Radio Samoa Sflima, iwa tolu amo ile nei fo i vaenga ole a fiafi. Talofa Samoa, o Atishna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. E le vau le se fulu iwa ma le wha se fulu o tausanga ma e ngā lua i ngā luenga whauwhale. Wha le leia lo to mai ma ngā wa ai mawai nisi ama no e sidi atu. Le sitala i le Oceania Career Academy e whai o vasenga yafi yafi le se tutongi ai ia inga whapitoa. Tanga iane i le OCA.NZ mo nisi whamtalanga. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Lewa tula male tātou te mila wanti 5 minuti o natale o le tula e valu tale valu. Ia, le fo fatasi mai nei tina mo le tātou porklame o le te talo mo oi e oi na timu. O kimu, sol, e sa, wapongi sa, ala kimu, e vai. E o ke iloa koe mo meo maka whaale anganga iloa kua i kong ili pongi sa lai. La kimu, la sula wala. Amerikani ia. Amerikani ia mai al mato au fai porkalame. Eo, o lai ki muruna winga a whapele tilungu la wala fai le mulo sa. Taua telele tātou porkalame o la tātou alo atu iai. Ia o le te talo. Ia o tātou uma e tātou te i ua i le vai vai. Eo e. A tātou mamai la tātou te oi le fō mai. O i la tō ua wha upenga ina le atua le tō mai wha le lalolangi. Ia po le poto ma le ata mai. Ia ua wha upenga ina le atua na. Ia na inafo i alo ma whanau le tātou atinu. E vai a kākou? Eoi. E ira ke me ke alu le fō mai. Ia e umaanga ngā loke o le fō mai. Loke angelea mea, loke angelea mea kanga o kilo mangawa wha mai fō mai. O ka se fula le lo mangawa. Ia ngā mai leo la fuala au. A mai la fuala au. E whaafuala au e nguru kai au. Whaafuala au e ngula wauri. Whaafuala au e ngule le po. Ai e se uma fuala au. Oi, se uma. Ia a umale ngā ke sau ia
e aru le sainga na le o le fa me mai le vai vaku le vai ke fiu e ke ingu e o mange kausanga mo ko i fa apea le mafia o le account le sainga ianga kupela ia ia a ko la ku fa mai fa mai fo mai wa ile si fulanga i lo manga wo ova kele lo wingu vai Ioi, o la lawa ke fia la e kau mawhale vai marisenga. La e ke le kupersenga, a ngā e ke maia. Ia o le ala sisi vai fofo mo tātou. Ioi, ia, o tala le tusi tui, on ta tala lea. Tātou wole atu, ia o na toina mai lea mo tātou. Tātou po kalamela nai le nei afiafi. Iwa vai atu le tura io. Lawa ready mai le matou au whenga ruenga. Ioi. O ngai lo ma kua yo ke manga kua langa ma ko ngule nga ku pole mele le la o tele ana fa longo ye le to tele o tangata a ma ko ngunga ku pole mele kala le silo ma ku ma ko ngu puts or no puts stio prestalo yo o lu man ma ko farsa langa ma ko farsa ye le fa ma kua o mo ala lu man ma ko farsa yo a kula kimura la so sanga ia o aku kanga kalma ko lo o le mafailanga o lunga wa o lungo le skepo mako farsa ia le vai na foi o manu man mako farsa joli bo ke ile aulo kwa le sa farsa ko fo ko alu le fal o akwa le sa farsa ko fo alu fal amo ko io fo foi fe au le vai mo foi fe au le lo mako ele mama mako fal la akwa le lo mako le o so lungo le ala vai le o so lungo skepo farsaro oso ko kongo fai ko farsa ki nga wala mai le fei au o e wa susu kasi al kala lo makua oi put or no put still praise the Lord o nga ilo makua la le kim malulu ale o mai nga ilo matue ya lo lofa tele mo oto niwe o la so i fua lo makunga makong la makua i so i fua mangu ya lo makua meo al ko kelo la ova nga yang ko fo il fale le o le loko wo leva nga uman fale fale la wasing wo leva nga feoki yo la so i fua mai pea le lo makua la makong e o mar kemilingi me la le o si mai la fa fonga fa va no se temi ia e te whaafonga i ai ili tātou porkalame mātango fiore ni ia fiafi. Tonu nea te whaafonga mai ai tele ni ngase olo e a fi ai. Nā te whaafonga mai ia walu le neiva iaso ma le lava iaso ma fatia lo loto i. Whaafi tāu le nei so i fuanga o tātou i ai. Whaingare na taimi ua le lei o le taimi ua le lei. Whaafonga mai foi. Ia, o yeisi si waru ma fai fo i au kala, ma fai o orio, ma fati ai lo loto. Ia, tūra wa venga i a Yesu. So soani mai oia ia te oe. Ia, fai ngō fie, ia ma fa malo lo ia te oe. Ame tātua venga i amo Yesu. Ia, ia, ua kia loe, avera wa venga i amo e le si finger ko next door, fa makua a venga la i amo le lo makuanga. Ia, kena koe kala ia ko mafakianga i ko aulok. Ai, ka ko fu ko anga le loku on makua piki fa venga la e o malako. Me la le. Ka ko wo sa o lu mo le tu ale tatu talo il ne fiafi. Fa malo lo me le tu tatu le ne fiafi. Si mai fa fonga de tatu por calamite talo mo e. Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi o le itamai Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa e le
le malosi o le itamai. Amen. Lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe. Aleluia. Ngalulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu bua bua pea olo lelei lelei mea uma lo uanganga famanuma fafetai o le atua o le vavau na te oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe lo uanganga. Aleluia. Famanuma fafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei elelei oe Jehova. elelei elelei oe. Fatalo fatu Samoa i lau whaafafonga anga. Amen. Ili ne fia fifa malole. So i fua manuia langi mama i la o tau whaafafonga mai. Fatalo whaapito atu i o tātou tamā. Ma tina mātutua wha malole te talo le puno nou. Le wha moe moe ma le wha atua tua. O le atua lava. Le tali o so se wha fita uli o lo tātou wha whianga ia. Ia o le salo me mito moe le nei. Tarsanga sa yuri puliti wa toa. Ma se wha ponga o le tātou polo kalame. O le te talo mo. Glory to God. Aleluia. Tātou watu i le atua le te talo. Amen. Amen. Ioba la mātou watua. E la ngona lava i o mātou loto. Lau mamalu. Mamana tua ia wa fionga. E ola. Ona ole ne ia fiafi. Ole olenga. Malewala au i la wa fio. Ole wha malolonga. Olo o le mana o lau upu. Tau tala le tupu poto o Solomona. O lau upu le atua. Ole ola le ie wa maua. Ma le malolonga i ola atowi vi uma. Ma le fata oto e whawhai upu e lua lua. Awane i te ese ma oe. Mea umalava. Amene ma yo mata. Ma ia e tausia i to tonu o lo loto a wa o ia mea. O le ola lea. Ie ua maua. Ma le mea e malolo ai ola atou tino uma. Amene. O e loto momomo. E te whaamalolo ina. E te whaamawhanawhana. E te fufusi foi imano anga ese ese. Hallelujah. Ele e te lango lango. Ie puapuanga tia. O le mea lea.
ia tātou mātatau ia Iova o i tātou uma o e wha moe moe lo na suafa. O le nei, lo mātou atu wae o e lava e ona le pule ma le mana. O la ua fio mātou te mauai le ola o la ua fio o le atua tali mana. O le nei a fiapi. A o mātou wha alata lata atu ia te oi. Mana o mia lava lau wha au unga mana le atua ilo wa fine. Ladies a lo me mito moe ia mo lau upu wha wina le atua le poto ma le ata mai. Ina ia pa iatu ma le mana o oia te feta lai. Ia e maise o lo wa tali. Ia sausi ufanua le li o lo wha awhengai. Ma le whaafoeina o la mātou leiti o. E whai atu ele tātou por kalame le nei aso. Alo whangia foi. Le atua le tāpua inga a le li pule ma le tamaitai pule. O le nei ala leo Pastor Louis Bonifasio. Ia maane Bonifasio. Ia e ngata ilea. O i lātou umalava o lo mwhai ona. Whaafonga mai. Ia alumalemana le upo le atua o le atau tarangia. Ia mawha ma whanawhana ia i mātou uma whaatasi ma outou. A mai fo i le pota o mātou te iloa ai. Ia alofa mai fo i. Ia te aulau au na fine. E ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen. E whawhitai sanga. O sa tātou whaamalosi le nei a fiafi. O le a maua le salamo o le a o whaitawina. E le o se salamo u. Ai tātou whaafafonga. Amen. Fai mai le ulu tala le salamo. Ia vi ia le atua i tangata malava. Salamo e iwa se fuluvalu. Ia o taupi pese atu i le ali i le pese fou. A wā o vāvenga na na whaia. O lona a au tau matau. O lona lava a au pa ia. O ia whaia i le o la tanga. O whaailo mai le ali o lana lava wha au la tanga. O ia whaalia la na ami o tonu i lumonu ese. Na ia manatua lo na alofa malona wha amaoni i le a inga o Israelu. Wa iloe tulu inga uma o le lalolangi, le o la tanga mai lo tātou atua. Ala langa i le ali i le lalolangi uma. Ia leo tele lava, ma ia ala langa fia fia, ma ia fai pesenga. Ia outou fai pesenga i le ali i le kitara. O le kitara ma le leo le pese. O pū ma le leo o le sofao. Ia outou ala langa i luma o le ali i le tupu. Ia ta alili le sami i atua ma mea uma. Wa tumuai, o le atu lau lau. Atua mai o no foi. Ia pati lima vai tafe. Ia ala langa fa atasi ai maunga male fia fia. I luma o le ali a wa o o fio mai o ia. E fa masino le lalolanga. Na te fa masino le atu lau lau male ami o tonu. Atua manu i le tonu. Fa afetai le atua vi ia le atua. E a foi. Ole fai salamo. E te le i o le mawhauwhau o le whai salamo ino o whaila na salamo. Na a mata i le whai mai e vivi i tātou. E uma atu ua o tau le lalolangi atoa. E whai mai i a tātou manatua lo na wha amaoni. O le nei salamo. E ia tātou lava ia. E iai taimi. E iai taimi o la tātou o langa. Tātou te langona ai. E le o whai ngō fie. E le o whai ngō fie le o langa. Ai fai mai le sa mafa upunga le nei salamo. Po fai ai le atua me te tele. Po fai ai le atua me matautia. Ile nei fai salamo. Ile fai mai le fai salamo. E ui ina e iai taimi la tātou te tatalo ma tātou mafutatu i le atua ia. E iai le taimi. E alu lava. La e tātou te mana o ai tuli mata i lava e tātou. Mea ia ele au mai ele atua le te talo atu ai. La e tuli mata ia o la uta ua o la ua le lei maita maiti o la ua te ale ngase na wala awina a la e tuli mata i lava a le fai maile ai fai maile ai ngalo ia tātou. Ai ngalo ia tātou. O le atua na te sila fia mea uma lava tātou te mana nao iai ma tātou te talo atu ai. Fai mai le fai salamo le nei afiafi tātou tepa i tua te patasi i tua i mea le lei wa fai le atua ia oi. O te langona ia o i lou nei tangata e le i fai ngō fie le savalinga. E le i fai ngō fie ai ana le maua le saolotonga i le alii. O te leilo pe fa fe ona fa vasenga se o langa na o sawa ia o se itulou ai o nai upu ia ta fa pe ai la fa ia tu ele
ele i tu mau ai, ele i o mai ni mea whai ngofie. Ai whai mai le salamo ni fia fi toi tepa i tua. Toi tepa i tua i mea le lei. Nai te mana o ai le mea le nā. A le ngalo ia o e lai o so mai le la. Lai ti munga mai ma wha asusu wai lau tonga la au. Lai fia au mai tapu tuspasi o tamaiti. Lai e o mai tamaiti e manuia mai le a onga. Lai te wha alongo atu te wha alongo atu i tala le lei lai au mai e lau ainga. La fo i te wha alongo atu i lau tino ma lau wha alongo. Ua iai le suenga. A lea lava te maa fau. E ia le mea lea aua ne ingalo ia tātou ne i alu le aso asanga. Ne i alu le aso ele ia vea le whaafetai o le aso. E o atu tae au ua fauisi mea whai le atu. Pe o le winga le na o le wha maa losi le neia fiafi. Whai mai le whai salamo. Pe pese atu i le ali i le pese fau. To e whai mai lea. Ala langa i le ali i le lalolangi uma. Leo te tele. Ma ala langa fia a. Ia o mai loa le whai unga. Ia o whai mai loa. Ta alili mai le sami ma mea uma ua tumuai. O le atu lau ma mea o eno foi. Pa mai pati lima vai tafe. Asanga. Pa mai pati lima vai tafe. Ia ala langa fa atasi ai maunga ma le fia. O mea na whaia le alii. O laivi vii ma maua ailo na inga a. Fai mai i luma o le alii. A wā o lo o fio mai o iai wha amasino le lalolangi. O iai la le taimi le nā. A le taimi le nei. Tātou vii. Ma tātou whaafetaia. Va ai atu a whai mai se tala a sata uo se mea le leina na maua. Iai fo ma sata ita a. Sata ita oso e. E tu watu e wha amalosi ai pi o le winga le nā o le tātou wha amalosi. Awane i ngalo mea wana nafi. Ma na tae au ma le awa uli o te atu. Ia tātou sanga vii i le atua. Pe o le whaisalama le nia fiafi. A wata tala atua tātou laina. Aleluia. Talofa, fatalofa, tatawala au. Ia, toi whamalosi mai, ia saunoa mai loa. Ia, fatalofa atu. Talofa whaau. Ia rava le tua. Amene. Ia, mo muado whamalulu atu le. Ele mafutanga le vai aso le. O whane tonu lau telefoni nanga. Aina o whanongologo atu lava whametai, whametai. Whametai mo whamanatu nei a fiasi oka. Le bādai le boni o fionga pa i ane atua. Whatea funa whaitau i ai. Aleluia. Maoni. Whawhetai le lua. Ngā nuenga o whaia pēr rama pēr. O le mapu te tano. Wa lewa nei au daga. Sina fia i le atua pēr. O malama. Ai, tu watu lava. Ia una gona ia mama. Lea masani lava pēr o na. Wa whaasolwa i na matutua. Maisi o le maruru wa iai. Ma whaa mai. Ia o le mapu lava le tano. E uina i eiti i ngā whaikita. O tari mai ane atua. Ia e maisi o se au whanau, ma lato whanau, ma lato au aiga. O whanau na manuia na ma lato whaamai na mai iai. Ia o whanau manuia na. Ia e maisi o uso tua kane. Aiga uma o e mapau mai na talata mai. Ia e maisi fo te tono o le matu e kane tia. Ta maamti na matu tono o maua pepso ta ia. O lo whaamano si au wai lava e ala tano. Ina i aua ne gano le tua marona fina gano. Wa o le pene o lo iei pano ronga whaamano. Ea o le tatano whai pia wane i paku. Mea mondi lava ea whatea fo i o rua i e tatu tu whata. Thank you, Lord. Hallelujah. E gano e gane tua. Mau mai gari so swani po tatou. Ia o lea le wala awa lau. Auna, ia e mai so se au whanau wala tau gano ega. O le, dala ina rona fina gano ia. Whanau na whamano si au i o la tau loto maanganga mapau. Tati so se au whanau la anu ta mua. E anu e tuua ia. Whamanuia le tua ia te ia te tano. Ia o le lau wala au e ala. Aleluia. Ia whamanu mwhanene ina swafa o lo tātou butua ona o le soifua. Aleluia, aleluia. Maua ma le soifua whai bea o oele tina. Aleluia. Ona o le angalele mai o lo tātou butua. Whai mai lal whata o toi whawhai upo e lo se fulu. Ia le whai mai lo watali ie. Ai ronga winga e mawhai whai mai lo wawhawhine. Aleluia, aleluia. Ma ia e whalongo mai au upu.
Ia wo mana mātou lo o le tina te whaanongolongo. I le upo le atua e ala i lo whaitau tūspa ia. Whaitau ina lana fionga. Whai mai ia wai mai o talinga i mea o te whai atu ai. Aleluia. O lona winga whai mai. O mea umana i te whaitau ina le fionga pa ia le atua. Ia, mana o le atua. E le ngata e na alfa. Ai, kuta whai mai. Ko mai la ia o talinga. Zai o kua musu watu ia te oi. Mili oi i lana upu. Aleluia, whai mai. Awane i tea ese ia mea mau mata. Ia e tausi ai i to tonu o loloto. Awa o ia mea, ole ola le ie ua maua. Ia vi ia la ua fio le atua tamale alo ma le nganga pa ia. Awa o le ala upumoni ma le ola. O le ola e ola i nei. E ola i fo i le ola e whavau. O whapenana tō laulawina e lo wa fine ona mana onga uma ua esi la fia mai le atua. Aleluia, ona mana onga uma e pei ona ia tautalangia leli e. O le se mea lilo lau si la whanga. Amata mai lona e kāle e sia. Tamaa a ngata fo i lea o tamaa matina mātutua. Se o lava i se o pito i titi. Aleluia. Le atua wha aftai. E te apane apato apaifo ia i lato uma lava. Avea pe o ia matina tau longolongo. O mana onga ese watu ina mai. Ai mai se o se ona ainga. Le no fua alo le atua. Po i New Zealand, po Samoa, po fea lava atunu olo iai. Le atua ele ngata fo i lea. O fea olo o lato o tala ina ilo fina ngalo pa ia lo mata utama. Tuni lo aina pe e lau fio. Ia whapena o na tala ina lo mamalu. Tau longo a tili i o tangata. Wa lata lo to e fio mai. O le whaole tanga i o matou maua whatasi ma i latou e ala i lo suafa Yesu whapitoa te talo le atua. Ona o ia. Lau whamalo longa mana. Ia te ia le malo si fo. E le lei oe o le o ia keriso o le tangata fo wia. Ua mawai mea tuai, ua whafowina mea uma. O lona winga, e fōua lona malo si e ui aino matua. Ai fua mai pe lava. Anga lele ia i lea ilona mana onga ona o tamama tina mātutua o le ekalesia. Whafua loa ia i lea tua le soi fua maua. Whamole mole pe ona ia tala atu ia te oe. Ia mana onga o i lato uma. Lea tua. Suafa manu mali eskeriso malu tia o ia ilona urufafo malona urufali. Peta oto fo i fai malo longa le po. Fafangu ia te ia le tae o fo. Ilo suafa Yesu. Amene. Amene fau. Amene oka. Ia whaatumu le uto i lua fo. Whaftai la matama. Whapata le alo le talo. Ta jari turu whai ato. Takata i ate o lua. E tai whapadatu whaftai tau logo e belei umbala. Ia whaparia le tu i ate o lua. Tai lama. Ia tu i aiga. Ia whatau nu ira pari panuia i aiga o whatari mei whanau. Glory to God. Ia manuia foi le weekend. Ta whetai whau manuia tele. Ia whaasei fua. Ia mene. Whatalo whātu wala au i le leina saunua mai. Malo le on sa. Ia malo hule on sa ia o lua mātua. Aleluia. Ta alofa apa? Ta alofa. O apa. Oi, sorry. Ia, o ai le saunua. O apa le kau ngalo. Ui, wa ese mai le. Ia saunua ia apa ono o lea. Teine le titi mai apa. Ia. O mono wa manoa. Io e sa uma fau a po ki wala au aku pe ia. Ui. O lo. Pai asi ma ki o le ai ngei ngo si o ma ko ka ma po si au ia le au. Amen. Ia o fa mana vai na le tuaranga. Amen. Le fionga ia le au. Ka ma lo ia le pisi le ai ngei. Aleluia. O lo ia uma po si ma fa na wi o. Ia nei ra po wala au atu i te sina. Alo fangia la se tsara mo i ma. Amen. Glory to God. Mo i ma to uma amazing. Dar sanga smelo si o atu. Sa ma fa manuia i lo naso. Aleluia. Ia pena ho i ma ua martama. Lula ma sani lava alo fangia ho se tsara mo i ma ua martama. Ai me se foi si ma fa nau.
Ia o le wala au atu le ne o le te tātou tarangoa. Aleluia. Alofa mai le atua. Amen. Amen. Suan mai ai mātou. Amen. Mai se oi sia o whanau i a Sam. Ia. Alofa ngi a Sam e pimat whanau. Amen. Alofa mai tātou tue wheloa e a tili. Aleluia. Manuia le po. Praise God. Aleluia. Aleluia. Permetara tuspa ia. Amu ia e whanoa noa. Ia, aleluia. A wai wha maa whanaina i lātou. Aleluia. Sa ula ngona fo ile maa whatia. Ona sa su e atua o le lunga leiti o ina ua maliure ta maa. Aleluia. Vi ia lava le atua sa matu ia uma masea ufana o lo wa ai eri ngā lulu e ai. Ioe. I tu tonu. Ia. Praise God. Aleluia. Whawhitai fo i mo lau te talo. Ia. Aleluia. Ioe. Tātou te tau whaila ngona. Ai, tasilona, ina ua tātou iloa. Pai mai, o e ua ia ke riso a ia. E ui ai na oti. Ai lo o la pea. Aleluia. Aleluia. E whawhitai lo mātou watua. Whawhitai o lo o ia ili tina, o lo whapena na ia tau longo pea. Na te langona ina le alofa. Ia wa, praise God, ia ole anko o siana whanau. Ia le atu, ia ole whaiwhe au, ia ole tu o lua o lo uso. Ia Yesu ke riso, aleluia, mo tātou tau whailangona ina. Ai whawhitai le atu o le atu o whaamawhanawhana. O ia whaailoa ia i tātou. E iai le unga o mea umalava. Aleluia, a o whapena. O na tātou iai le ni o langa tātou sa ili, sa uni. Awa, e se le lei o le atu o whaimai. Wa, umana sa uni, ia le nofo anga mo i tātou umalava. A ia whapena o na tātou sa ili. A o mawhai o na tātou maua le vai tau ro tau i fua nei. Ta maare sua whamanu malu i eskeriso ia. Pa ia tu eile mana o lo walofa malo wanga le lei o lo tumu ni nei fo i vai tai miel po. A ia e ang le lei, fisoa soani ia ila tau o e o lo alo lo whaatu mga solo atu. Si i o lo o watu le atua. Whaata mga inga fo ele whanau e tu sa mafofuanga e whai a pea ona e sila fia lo mātou ta maa. Ai mai se foi. Le atuang le atu i lau whanfananga e whare tua i amata iwa. Tu loto ma le whanau o lo wa aia lava le poponga ati e whanoanoanga. Se e utu fia o lato roi mata, ma ia o lato i loa e iaile nu umoni. E iaile ma lo wa umana saunia mo i lato uma o e wa whiliwhilia ma maua. I le suafa manu male. Skirte e te talo e fo i le atua mo le tamau a inga e mana o mia. Mo le vai tau fo i o le nei soifua. Ona o lau wala au pa ia lo mātou watua. Ta maa ia angalelei fo i e ka le sia ma latou mea lofa uma o lo whaia. I latou o loa o tō waa atu le atua. I oe, whamanuia fo ia i latou. Whaptai fo i au whamawhanwhananga le uma le suafa manu malo Yesu Keriso. Ia te talo fo i suafa manu malo Yesu Keriso. Ona o si ona ainga o lo vai o lo iai uma si an whanau i o. Le maota o whaiwhi au. Lo mata watua ia. Whapena fo ina whamalo lo ia i latou. I le urufafo ma le urufale. E malu lu fo ele tau lo mata watua lau fa malo longa mana wa ai uma o lo iai uma malfana u letua so fa manu malo Yesu Keriso leo ina puipuina ila to uma lava o lo iai ia ngata fo ile pa iatu ile te mamartina te tonu o le lato maota o lo iai so fa manu malo Yesu Keriso le malosi fo abat ele fia fo fa ma fan ina fo i ola wa loto no le nei vai tau o le soifua angale le iuso matuangane ma ainga uma sa masani ona ia tau mai ai tal wai wo ia tau mai lava na le sunga le fai fe au ona olona loto ma fatia Jesus amen ale le lava le atua amen fai mai ina te fa ma fana ina i tatou pe au o mai taimi o fai ngai o tatou lo e ai lo tatou no moni o le nei o langa ma le nei la lo langi o lo tatou wa mawai e ele taimi tatou te tu uai ai fartai e a mai ele atua so i fo mawale nei vai tau a o tatou wola pea. Amen. Aleluia. Se ia o fo ile aso. E vala awina ai i tatou. Ia ngale le ile atu e whamawhanwhananga i so stasi fo o a inga lo tangi mai ala. Ia o lo pena fo ina. Angale le atu la wafio. Ona o mātou whanau o le o lo fo e tau nu mai staimi o le nei po. Ia oe ta iala la wafio nu ngar sami e ala ele male vau.
Tama ole na la mātou te talo wha mawhanawhana i loa fine ma tama ole a inga. Maua se malolonga le leile nei po ala wha i maile tai a umomua. Wha fo i le vi inga i a te oe. Tai Yesu. Amen. Alleluia, alleluia. Tai lava, tai lava. Manuia lava le po. Okay, apa. Alleluia. Soifua ia. Fatalo fatu le wala au le laina sauno mai. Fatalo fatu i le wale laina sauno mai malo le on sai. Talo falawa ia te ulu pole. Alleluia. Ia, talo falo nise. Ia, talo falawa. Palo le langi mama. Ia, tatu pole on sai. Ia. Ia. Mana ongo le neilo matua. Glory to God. Ia. Taitama. Tuatu si o kwen sano ro fale mai. Tama fale. Ia. Fale. Ia si kinga ina yo vai fale lo ngai ngo matai. Oh, you vai fale. Yeah, oh, praise God. Ia. Wa ro vai atunga pikinga fo mai. Ia. Vai mai wala venga mama. Ma nga livo wa fula le tino. Sao ia tululu. Alangona fo ile vai le rosto. Ia sa tangia tua ia tua. Oi. Au ia le tatu suru inga. Dari tono tatu roto lo soifu ala wa Yesu Kristo. Watu waifu mana onga talo ai na ia fa malo lo. Tua le tua fai va venga. Umu ile lo fa mal fa maoni. Ia mai se wa tua mala tu fa nau wala tu fa nau. Ia mai se fo ia nai fa nau o ia tu no mamau. Ya Alaska i Amerika ma Dalia o ia i lato uma le angol sa tu taimi alo skila fia le tu i lato ia fa pe fu fana o mau nei na tunu ia mesi atu o tunu o sa mo fana o ia mai ia i mana no na lo Amen. Amen. Ni si fo yo tatu so to tamama kina mate sua o ai sono ai popo ngaki. Glory to God. Tato morio no mole. Ai ai lo mana fa malo lo o ai fo o ai ni fa no anga ia ole mana ole tua fa ma bana ia la to. Ia mana o ngai lo matua fa mole. Malolo nise. Fai mai le fio ngale atua na te mala malama ai. O le salamo se lau se furu walu fai mai. Na uvala au atu i le ali ilo upuapuanga. Na tali mai le ali i ate au. Mana au mai au i le mea lau tele. Yes, sara. Lo i ate au le ali i tele fefi. Se ase mea i fai i tangata i ate au. Io vau au lo mātou tama whawhetai mo au o fionga i maua i toa. I tu wha atu e whaitau atu le atua e moli mau atu. O au o fionga o e ona le atua. Pe o wala au mai le a fionga po le tau whai a vai whale ua tu uale. Ua tu uale malo. Le ai, le vai vai. O yo la vai vai. Lord fale mai. Mau tanga sangasi. Ia o lo o fe. O lo o fa o toi mata o lo tama o lo e sila fia o lo fia ngai ai enga o tonga fitinga le nei taimi le atua o tu tino le tino ua afa ina le atua ma tu te vala o atu ma o matou nganga le atua le fa atua tua o le nei tinala o fionga o lo matou tau te tala ai mo matou e fola sia atu o matou nganga o le tatalo mo o le atua ma e o lo tatalo mai a inga le atua e so se meo iai. Mātou te mali lie whaatasi le atua. Na whaia le nei polo kalame ono o le whesoasoani. Mō e fia maua le tatalo. Ta mai, mātou te tatalo. O laua fio lava. O laua fio lava wa uma ona e si la fia le tangata. Ua e tina e whaia le tangata le atua. E mātou te tatalo. Whai mai lau whetala inga e te ave ia i le mea lau tele le atua. A tono le lau tele o lo o mawaitonga fitinga. O le lau tele o lo o iai le alofa. O le lau tele o lo o iai le ainga. O le lau tele o lo pale mai le tatalo ma le vala au mai. O le telefoni o a uma fiso o ta inga o lo o iai. O lo
fe wha fana ai, ma fe wha malo si ai, ai mai se nai whanau, a tonu iai nisi o le amalanga mai, a tonu o le lau telele nā mātou te ilo atu ta mai, le atua ia maua se, ia le malo si anga, le wha malo si anga, o lea lava i nei lea li, o lo ia tātou lava lea li, o lea lava a o ngā yoilo na tino, a o whaia pēa tonga fitinga a fōmai, o lo ngā yoi lava, e pule lava le atua, ai o le tātou ngā ruenga o le aisi atu, o le vala au atu, le atua ai, wha mawhana whana, wha aloto te tele le atua, wha atulai le atua, le ainga le nei taimi, le ngatai New Zealand nei, tai whanau o lo i Ausitalia, Alaska, whaapena fo i Samoa le atua e ma le tāpua i mai le atua. Au nā le atua i e ka le sia e le tau mate le atua o lo puno nou le atua. Ma tālo sia asia si atu e whaamalo si le atua. Whaapena i alo nise ma le lau tele o lana tatalo le atua. Mātou te tatalo le atua ia maua se i oe. Whaamana mātou tatalo, whaamana mā faufaunga le lei. Ma faufaunga o le tangata e talitonu i le atua, i le tatalo le atua, o mātou vala au atua i le nei a fifa alo te tele lo nise, a wale, e soa ni atu i si o na ainga le atua e, i nei taimi le atua, o le tatalo le atua e, ia malana vala au mai mana tua na i ta mamati na mātutua, ia ai pōpua ngā tia ta mā, o le tatalo lava le ai vai e so pa i atu pa i ane, asia si atu i lo walofa e ala le i e o lo ova aia i lato, ma e o lo si atu i ainga mō lātou, whaafetai mō ngā ruenga le lei, o lo whaia le atua i maota, o lo iai i lātou. O te talo lea lāti a ke riso lo mātou wali. Amene ma amene lo nise. Ia Iesu, ia whaafetai lawa, ia ulo whaletua. Alleluia. Ta tupe ilu mo le atua, o ia lawa o le pule, o le alefa ma le o meka i pule me oma. Manuia le atua ia te ulo whaletua. Alleluia. Le mana rua fonga ia ua foi foi atu manuia le po ia soifua ia lo nise ia whainga malalonga le po aleluia ua soifua ia tolu fitu ta silima iwa tolu ia tu watu ai a sau lai tu mai e ai au ia sisi na pese pu sau a o matou faatalitali ile leo e pule mai lava le li o lo tu ile foi ia tu wa e fa fia tu ai pe o le o tu mai le vala hallelujah glory to God ia vi la bale tu i fa talo fa tu tata wala au no laina fa talo fa tu sanga malome malo tonina malo so i fu fa tai le tu o atu mai lu au hallelujah amen fa tai talo ia le atua whaftai fo e mole upa malo si nene ia e whaftai fo mo tālu sanga lava i aso mai atu e o umana onga masani lava tuina ati o tamatu i ina marino fualo ia e misi se au e ka leisi atu uma lava na ia inga taitaki e o na ia lo mawhanau ia e misi fo i latu uma o lo whatau tolia pe mai tunga o le nei o langa mana tuane tātou whono talo whaamole la whaafitai mo talo sanga tu ina atu sio mātou tina o le toi utai o sio mātou wainga ia o whai wina fo le manuia o na toe aso le aso lulu na mawai nei ia e di ia lava le atu le oma lava ia ai tu ina atu na i whanau ma ainga uma na malanga ma mau mai ko se tu le la wa mata fo to o atu ila to me ono no fo ma wai e sai manu ila to me ono no fo ma wai mole ia lo fangia fo ila to ngalo lo fa mai nei ya inga no le fa la velavi tu fa tu mo le tu me fa nga ina no le anga le lei ai mai sina i o ainga uma la vai nei tu no si o fa na o no fi anga i mo se au manga luenga mai sini fa tu tu dia le fulu fa mole ia o mana onga na tu ina tu luma tatu maftanga fa mole lava haleluya tonina ele leile tu amen pai mai ele le ale to i taimi ele le ai ma taimi ele taunga le mu ai ia tonina me la salamo le na sela mo le fitu pai mai ua awina tu ele atua lana upu
ia po lana fetalainga ia po fetalai atu fo ile atu ma fa ma lolo ai ia ila tu malave ina mai aleluia ai lola tu mala ia lo no winga o tanga unai tanga wa o fa penana a mia ile tu aleluia ele leila tu ale fa male isa ia lima fa e posumatas e fa ape a fo ila upo ya luatu ai lo ngutu ele fo i fua mai ia tau ai peitai e fai ale mea o te loto iai fai mai e manu ia fo ile mea o te awina atu iai ia fa penana fai ale fina ngalo le atua ilana upu i o mana onga ili ni fiafi aleluia fai mai o lana upu ia luatu o naite mana o ina ia manuia abe e se ina peta o fimala fo ia le tina pe ona ia ele ta tonu ta to loto ia wo o le so ifua foi matua ia ai fa me e wi lava ina matutua ai fu mai pe lava fa longo atu i fainga malanga mai ia tunu mamau o alo mafa na mo to foi atu ia lava le atu ta don fia la to loto wa la to lo matua lo la to tina e lo ai o se tina na va i matua wa fionga na le atua mai o ila tu lava ya ba i matua ia fa le bale ina lo la tu soifua ia le wo fa longo atu ia fa manu fa ni na bia fo le mali o le netina eu se o onga e te fa manatu ai fo il fa na fa manatu ia itato uma ina ia fa pina na tato lo na tato ana ma hava ile atua manu o ile time hallelujah e tātou te ngalu rua ile nei soifua, ili suafa manu malo Yesu Keriso. E tu ina atu ai, fo ia, ila tau umalaba o loo whapina, o na mana o mia mai le talo pi ona tā ua le tina. O le tina tau longolongo. Amene. Aleluia. O le tina na te alofa e so se tasi. Wa abea o ia ma se tina e na te whapina ona whaali atu. Mana onga ese. Wale ngata ia te ia lava, aua whaasafua ia lona alofa. Awa alofina ngalo le tama. Ia mātou tatalo le tasi mo le tasi. Aleluia. Wa e whaia se whaata ita inga le leifo ile soifo le neitina, to tele nise o lo whaafonga mai. Aleluia. E whapena ai ona tau whai tatalo. Amen. E tatalo mo e o mamama la te mai, tatalo mo ai o ngase, tatalo mo ai o whalipui vi ia lava le atua. Ia le ngata fo ile mātou te tatalo ai lea mo ia. Te maanga le leifa fuololo na soifua. O wa o lo whapena ona ia whaia se ngā luenga le atua. Ele o mawhai ele to tele on whai. Aleluia, ia whafuololo na soifua. O wa o lo e wha o ngā ina o ia. E whaia le ngā luenga tatalo tusa o lo fina ngalo. Ia te talo. To anga te talo. Amen. Longo atu ia te oe mana onga uma mana onga ese. Aleluia. O wha fananga. Ia mana onga fia mawale manuia. Aleluia. O lo tau longo tinali nei. Le atua whaftai te le lava. E le suwafa manu malo eskeriso o siana whanau. O ainga oe o mamao malata mai le atua. Awane ingalo ia ilato. Abea lava o ia. Le atua matina e whapena ona mana tua. Ma whaatai ai ia le soifua o ainga. Ia o na alo ma whanau. Le atua o le tinana te iloa wala. O le tinana te iloa o e le atua. Amen. Tamari suafa manu malo Yesu Keriso whafia elo na loto. Awa o le loto fia. O le vaila aua ngā lea. Io o le fia lava ia ioba. E mawai le ola. Ola mātou te talo lea manuia le whainga malolonga le tinali nei pōma i lātou umalava na ia tā ua e ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen e tonina. Whaftai tele lava mo tālo sanga nei tulale a fiafi. Oh, glory to God. Aia manuia tele lava lua Ioe, tonina. Manuia le atua, lo mātu. Ia manuia to e taimi o longa luenga nei pōma. Thank you, Lord. Sau. Ia, sto fasa i fua. Aleluia. Ia, tolu fitu te silima iwa tolu, lo lava ma te lele a manoa, e te wala au mai ai, a whai ele iso mana o au e mana o te talo mu nisi o wo, ia ele tau ta ua ingoa, ia, o le ua maua le wala au, sau noa maia, talofa. Alosa i fui ate o lua o li laki. Talofa le laki.
Alo lava. Ia. Sai tu lo mo pe o luole. Hallelujah. Apo wina ono. Hallelujah. Ia le tua. Ia. Ia ole mea lava tasi tatou. Ia ole nei lava sa fai foi mama i le tino. Ia tem foi ia. E foi se fesu ia inga. Ia ele ngata ilea na yo te mama tu o to filau lulu. Mau soli mangele soli ia ele ngata ilea. Pana uma na yo auntie, mana yo grandma, o Yaeli, o Motiana, o Mangaya, ia, matangi. Ia le ngata lea o seu e kalesia na ia ufaisi au e pikopo me on sosan me na ia lato ainga ma late au pa ia. Ma le mole lava ia e le ia. O na o po fia lava o ia na ia uso motuangane ma lato ainga. Ia. Ia per famanianga ia ti lato ia masia o fanau fa mole lava maleanga fa maulalo ia mana ia lato fanau ia ma fa lualo lava ia malo le laki malo lava ia ti ele tina ia po le fa fine foi ia po le uso foi fai mai le fionga le atua ile Roma mata po valu fai po lusu valu ile ai masisi ile sila fia le nei o tona te sila fia o tato i lofo e ngā lue le atua i mea uma lava mo le leifa atasi ma i lato o e ua alonofa atu i a te ia o e ua vala auina i lona fina ngalo amene io va aulo mātou ta mā mātou te si atu le ilaki ma lona a inga atua ma lana vala au mai e olo o maua i ngase o le tino ta mama tina mātutua ua sila fia ta mana ua ta uatu e ia o lātou suafa whānaua o na anti uma e kālesia uma e nau i aile nei uso ma tautua i ai o le atua ia whaapea fo i uso ma tua ngane ma au ainga ia masia na whanau ta mā o le lautele lea o lana tatalo ai mātou te tatalo i au o fionga le atua mātou te uumauina a ta uina mai pe o se aulo mātou te whaitauina whai mai e ngalue whai mai e te ngalue mai mea ma mole le leo i mātou o e walulu whāti a te ia e tu maunu na whaatua i lana tatalo au si ia tupea i lea taimi ma lea taimi i lea tu wae au o fionga o lo whaita wai le whaalongo atu i tala o la o feo lolo lea po lo ngalue lava lea tua pe o la mātou whaamalosi le neia fiafi lea tua o ana nafi na iai mea le lei o le vai aso na tea a o lo nau lava fo i le laki lea tua i mea ele i maua lea tua whaamnuia i a te ia whaafetai o whai ia ma e polo a ina mai pe vala au mai mo sio na inga le tuai i lea aso ma lea aso ia vi la ua fio le atua ia fai pea ia ma feso o ta inga mai o sio na inga i taimi e fia maua i le tatalo le atua fa amanuia ia te ia sanga avatu ni tatalo a tiri ia le laki le atua fa ailoa a tiri ia te ia e te anga le lei le atua e tele mea o lo e faia e ia i taimi mātou te misia ai le leo le tele o mea o lo faia e fa ailoa ia te ia le atua ua e tali mai isi te talo a o loo whaatali pia mo isi manuia ia le tautua ina o lona a inga ta maasiana whanau ia ma le lautele o le lato a inga o le tatalo le a la atu ia ke riso lo mātou ali amene ma amene Alleluia Laki praise God amen ai lava ia wa le lava sa o ma o tonu mo whaatotua ia te o lua e ala i luanga le lei o pere lua malosi ma soifua maloloi a wale sa me whailoa i fwoi ma lulu ia wa lua fwoi ma liwa lo a inga na te wanga i la le ala stona i fwoi vai aso tende ai whakatai te ma whalangi o wai o ia pule pasoa amene aleluia soani mai e mai lava ia o lua whaapea fwoi leo o Alleluia tai lava le laki ia soifua ia Alleluia Sana praise God tolu fitu ta sili mai vatolu te lele ava no o lo iai bala au mai ia ai tu atu ia sanga amen ma tiru foi le o tu mai le foi a umina le ai se vala au ia mana ia foi le ia o le pese a le a fai mai tau a sanga o le atu ia sanga po le ale tu fai Alleluia ona te roile ni vai tau o lo tele le vala au le atua ia
Aleluia. Pe ona fa longo atu fo iai. Amen. Ia o se tasi o maliu ia na ta umo tinale. Sa iai fo. Aleluia. Ia le atua. Ia le fo ia fo le se maliu o lo. Aleluia. Praise God. Tamo fa ia lo talo to. Tate tamo fa ia upo lo tatou tala atu ai. Ai ma. Ma va ia tu ile atua. Fa mai le fa alinga lusu tasi fa pu fa. Solo e se fo ia le atua ro mata uma. I ola to mata e le ai fo ise to yoti. Po se whanau noa, po se awe, e leto iai fo i se poponga a waua ma vai atu mea mua. Aleluia. Aleluia. Tatou tu atu la ia ile atua. Fai mai ele leile atua. Tatou sa auni atili atoa uma iai mo lea fo i wala au. E leo se wala au fai ngofio na talia. A leo tatou vai atu. E iai ia le matango fia i tu ato le wala au. Pe a whapea nao na tatou whaia. Ia. Tatou sauni uni manu o tatou maua le ava noa. Aleluia. Lea lai whai mai ai. E solo i e sea fo. E tatou te tangi nei. Aleluia. E te talo atu e mo wha mawhanwhananga. Aleluia. Whai sina lewa o whapea nao na. O iai tono, at watu si. Iai nai tangata i oi. Ai, whaafitai lava i le atua. E mawale ama noa e whamawhana tua i se uso i a postua ngane. Aleluia, su wafa manu malo Yesu Keriso. A wafoi. A whai wa tātou wola i le anganga. Ia tātou sava vali fo i le anganga. Aleluia. O lona winga. Ia e mawhai e ona tātou bava ai atu i le atua. I o tātou wanganga ma tali tonuina. Aleluia. O lo o iai le ola e le umama le ola e whavau a o le tatou sairinga. O le taimile nei e whai ai. E alome. Praise God. Whai maila ia. I nā tofo ia. Ma ia iloa e le lei lava iova. Wo whai atu nei mea ia te outou. Ina ia outou maua le manu ia te au. E maua foi e outou. Pua ngā i le lalolangi. Ia outou. Ia outou loto te tele. Ua ou manu malo i le lalolangi. Oh, hallelujah. Praise God. Tatou mawhauwhau iai. O se o langa manu malo. Wa umana saunia Yesu mo i tatou. Le atua. Anga le le atu iai la o fia. O le matou au ngani atu ina ia whaamalo sia i lato uma atau nufo i ieni se olo ieni whaanoanoanga. Aleluia. Le o mawhaiona vili mai a olo whaafonga mai. Ia whapenana whaamalo sia atu iai ia lo wanganga pa ia le atua. E ala ilo suafa Yesu. Amene. Papitai sanga. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Tolu fitu ta silima iwa tolu. Ia a tonu ile nei taimi a sanga. O le au tatalo, whai mai o lai, pesi lawa le wha mai. Ia, aleluia. Ina a inga ia me se wha nau ia. O le au tatalo ai la. Tātou te talo ma tātou malidi whaatasi tātou te mana o mia le atua i taimi whapene. Le atua e mātou te si atu i la wafio inga uma lava o Samoa ai maise le salalau ai New Zealand. Ia i whanau la iti le atua o e olo o akuit kolisi ma e olo intermediate primary ia ai maise fo ina i pepe i preschool ma le atua e mātou te tatalo i le taimi mātou te langona pea pe e whaafefe mai mātou pe a tau mai ai mātou le langona a mātou whaalongo o la mātou lava ngā ruenga o le si i atu leo le tatalo ta mātou te tatalo i le mautonu i a inga i ta matina i urunga lii le atu ai i e whaapea le atu ai i utangia tonga fitinga le atu ai o nai whanau a wane i taimi whainga tatalo ele o whaingo fie i taimi mātou te whaalongo e whai sina le maua o awa noa i a mātou wali i mata mai taifo mai ai mātou te tatalo pea le atua i a tatala awa noa e mawhai ai ona o atu le atua e a vatu whanau i fo i le puipuinga i mātou te tonu a inga le atua e ala lea o le tamama le tina e moni
e o mai whaamai ai mātou te tali tonu le atu ai, mātou te mawhanawhana lava i le sanga tu ua tu pea o la mātou te talo i laua fio, e turi lo ai whanau, e turi lo ai a inga, o whaai poiponga, o le tamama le tina le atua, tangata mātutua, mātou nai pepe whato a whana nau mai le atu ai, mātou te tatalo masi i atu i laua fio, malu pui puia le atua, i le mautonu, i o mātou tangata, o le tele i o mau agencies, o blanket, o lo ia midwives, e asi a inga, ia e whaapena fo i nai agencies a Samoa, a le Pasifika o lo iai, e mawhai o na wala au iai mātou mō le fusosoani. E ui na mātou whaia nei mea uma, ta mā ia whai lea ma mea mātou te tele vavave atu ai, i lau a fio ta mā ai fusosoani mai, wa le mautonu fo i wa whainga tāle wha ai atu i le ainga, ta mā pa i atu, pa i ane lo file mui atua, i so se ainga i le nei a fiafi, ave loa ai lo wanga le lei le atua, wha manatu atili, o mātou fo i o lo i loa e o lo ta o oto po o ngase ngase. Ia whai mātou mai e wala au po o a mai, ia ma tatalo atu i lunga le telefoni, ia pe ale o le nafoi, tatalo mātou i tutono mātou ainga ta mā, o le tatalo lea le atua i o mātou manatua le atua, o i mātou malava e tā hua lo mātou pale whaatasi e fisua soani le tasi, o le tatalo le ala ia ke riso lo mātou ali amene ma amene sanga Alleluia ia fia fai fo se tatalo wa fitai lome Alleluia ia mo ina ia tau fia fe misa inga Alleluia, i to tonu a inga o vā fo i o uso matuangane i o te ilo fo i nisi sa mana o mia hat. Mai fo i le te talo mo ia fo i tūlanga. Alleluia. Ona ua whapena ona tau mawhai ale ti apoloi e whaaleanga ina ia vāo a inga ona ua tātou lo. Wana iloa, walata lata alo na taimi. Alleluia. Lea la, whai mai le maa reko suma tasi wai suma valu. Outou, ia outou whaawa o mai ia te auleanga maluma le loto mawalalo. Ona mawale outou, o le malo longa o outou wanganga. Amene. Wa ia itanga ta wa whainga tāna ona mawale malo longa o le nganga. Wa whaatupu mai fo. Wa tele me whaatupu mai, whaatupu misa. Father. Alleluia, ale ngata fo ilea, ia wa whaina ai. Leo la whale nganga. Oh, hallelujah. A o tātou atu i le atua whai mai, ia o tau mai uma i ate au, o tau uma o e mawhatia matinga ina i avenga, e telelele i o le atua. Nā te sila fia uma lava, i o e tama ia mawhatianga ese. Alleluia. Ia ai le ise mawhatianga, le ise mana onga, ele i aiso na tari ele i whaia. Whai mai Yesu, ia, wa maea, wa whai le nei moe, wa maea, le aise mea le i whaia Yesu, ma whaawa o mai, ma to tongina le tau, ele ianga sala, awa ia to tongina le tau mo i tātou, glory to God, whai mai oe ma whatia matinga ina ia venga, o a ufo i e ma lolo ai o tau, whai mai la ia o tau wa mo ina la wamo, e mana o la le atua ia i tātou, ina ia o tātou whaawa o na winga, ona winga mata ngō fie. Alleluia. E lea mawhai lava ta mauna fie to i lalo le tasi. Ai awha fea le alo pele o lau fio. Nā fio mai. Alleluia. Mawha o mai le ala. Pai mai au tau wha o atu ia te ia. Ia tātou wha o umatu ia te ia. Le anga malu, ma le loto ma o lalo. Se wafa manu maro i eskerisa o ieni a inga le atua. A o wha fonga mai o lo ieni mawhatianga wha pea. Alleluia. E whainga tālava ona o tātou loto. Ai wa umana sau Yesu Keriso wha whaingo fie mea uma. Mō lo le lei malo mātou le lei. Alleluia, o lona fina ngalo. Ia le lei tātou i leo langa nei. Ia le lei ai fo i tātou i leo lai whavau. Ta mā ina ia whapenana whaini whaawa onga le lei mō tupulanga whaiai. I le suafa manu maro Keriso ina ia maua le whialwhaninga. Ai le aini whevātai. Whaamole mole lo mātou ta mā. I le suafa manu maro Yesu Keriso. Ia maua le loto maua lalo. Whai mai lawa fionga.
ona maua ai le e outou o le malolonga o outou anganga. Aleluia. Ua e whai mai Yesu e ave ngofie la uamo. O la ave ngafoi. E mama ia. Aleluia. Ua pia fusu mastanga te ia taita te whai ate. Ia maalosia oi. Aleluia. Amen. Ia atonu ai longa to e fia fusu mai ate oi. Atonu a pe tele manyana tala. Ia la ale o se fusu anga. Oh, praise God. Hallelujah. Tama ele leo wala maua ele file mu. A ia alofa ma yeti neia ia fainga le a polo matuma nga SS. Pa penana te talo atu ai mo Samoa. Yeah. Matou whaalongo ina le te leo whaafita uri o loo o mai. Wa abe e se ai le matango fia o le whaavae o Samoa. E whaavae i le atua Samoa. O se whaavae matango fie. O se whaavae o loo ia i le ola. Jesus. Amen. Awa a fe alo fani ma fe fa mangalo ai. E maua uma e Samoa le ola e fa babau. Ai peita iane ia wa esele tulanga wo ia ai leli ia lo matou tama. O e ole atua ele I umalo fai va venga. Ele I umalava lo walofa. Aleluia. Ele I uma fo ilo fa malolo. Hallelujah. E te fa malolo I loto manganga. Awa wa maua I tangata ile mai. O ia ina I tama mana I tina wa fefefe I mea olo tutupu mai. Ma popole vale ai le loto. Aleluia. Ai peita ilo matou watua. Su wafa manu malu iskeri. So ye ese mea ele mawhaia e lau fio. Anga le yatu. Pa iane pa yatu pa I fo le wha malolonga. Le tino le mawhauwhau atoa ma le anganga to e wha afo I o tangata. I le ulua I alofa. Aleluia. Na e whaia. Yesu Kiriso mo I matou. Ua matou maua ai le saolotonga. Ua matou oli ai ona ua matou loa. E ai le ola e le uma. A o lea ola lea tua. E maua lea ina ua wha maua lalo masala mo ina o matou loto. So wafa manu malo Yesu Kiriso lo matou watua pa I ai. Angalelei. Angalelei. Angalelei fo ito tonu o matou ainga. Angalelei fo ito tonu o whanau. Aleluia ina ia maua le whialo fani. Le whialo faninga. Le atua wa to tele ainga wa misa whanau. Aleluia. Ai peitai oelo matou watua. Olo ia te oile pule male mana. E te apa ne te apa tu tama. E te tau fia mai le whanau. Ia po o tangata mai tuma anga le atu e whaati ngā I lo fina ngalo. A ia se ili liwina. Ia tu e whai ai whaale leinga. Aleluia. Ia tu e whai ai wha mangalo inga. Se ia tangi ai ia upu alofa o la ufio le atua. Tama ea. Alofa mai fo ia I matou la matou ngaluenga o lo fai. Ina ia whapena fo I le atua. Una matou sava vali ai. I le suafa manu malu iskeri. So ia fua mai lau upu I tonu o matou o langa. Aleluia. I le suafa manu malu iskeri. So a bea o tangata mai matou. Oni la awe fua o lau whaatoanga. Fua mai fua le lei. Aleluia. Yesu o le tatalo lea. I lo suafa amene. Amene. Talofa. Ia fai au mita ile ali ilung leo. Tolo fit sili mai vatolo olo ia inai. Taimi e te toe ai ole a o fa o popo atu ile te talo leo so ia tal sanga le nei taimi. Aleluia. Ile mea lava le nei ole popo ia tatou. Glory to God. O tatou ia le taimi tinga ala vale le ia le fa tua. Ia ai ngalo no le fa tua le popo le fai mai Paulo. Awana I popo le o tou le mea tasi. I se mea tasi tulo. Ia whaelo atu o tau mana o I mea uma lava I le atua. I le tatalo, ma le whaatonga, atua ma le whaafitai. O le manuia fo I mai le atua o lo siri lava I mea uma. E manatu I ai. E leo I na ai. O tau loto. Aleluia. Ma o tau mawhauwhau ia Kiriso Yesu. Ia e a fo e whaamari atu I le vala au la. Ai tue vala au mai. Ia o le a o te talo mo. Oe. Ia sauno mai ua maua atu. Talofa oli se I kauleo kia le mai oe le uso oe le teine whaatua. Oi. Ia. Tai lava. Ia. Hea oa mai. O le a foia. Soria kura o ke le fongi o le new phone o le Wi-Fi. A le kausu e me kia I lalo langala le o ke. Le whainga o le a. Le a tatalo. Kai lava. O le a vangoa.
Ia. Le o vili aku fa mole sa ro me ma karsa. Ia. Ele mese kamalo le vili mai ai. Ke le lua lai lo ngwa. Ai ka mai la o longa ngo lino. Lino. So pia vili la ia ilu le kiopol. O ai le vili mai. Wo lo lino. Ala lo fo mai ya ke le ale ko was ke pongi. Ia talo. Talo ai lo. Ia kalo iai ale o ka umai ai kalo iai ia. E mai o ia mo mau yo ala lo fo mai. Ia. Ma sa ga fo fa lo le kanga. Ia. Le vai a ku se pia mi ko. Se kanga ka mo le o ma lo ai mai. Okay. Pa ngongo ai ke de ai de skel pom ke visa o pula me mga oi. Mo kalo le ia po le ale. Ana wata mai ona lo fete oi, ona tet e vidi mai le lo fe oi. Ya le o ikase mo mau yo ba se ko mo mau yo. Ia. Ai le vidi mai fa pere por ke fongi ai siam kala ma vai mai. Ia. Oli. Ia mau le tofa. E te ilo le ali e te sila fia le ali o no mafuta ma le ali. E te masani ana fionga. Ia e te loto tele ai lai mea na. E vave au na e fai le tali e tau ia le tangata manuia oe manuia tele oe male ainga o a uma tu ainga tala e mawhai o tala na ole ava fata ma wha pena te whawhitai wala au mai au o manuia ai te mā ole a mātou te talo atu mō oli le nei a fiafi ia ai langa ele o vili mai i o oe le nana vili ai oli le a mātou te talo atu ona e tali lau manao ona ole o e wala au mai uso yo va au mātou te mā a kalo mai wha mole e kele o manga o ka kalo aku ne yo le mana o te talo atu ia o ki kalo mai wha mole langi e kele manga i lo singa o a uale pale o ma a o me su e siro pia pia e de fa pe o pia mi o kongu se si po ia okay le experience po ke ia wha mole ngai uso pe po i de langi riso e o mai lo uesa o le fufu i le va sole e o ka ia pa le Australia o ku le ka mangu ia ka sanga ia ole oli pa mo le la mai mai lo pale mai ka to au mane le tsau mane ya no fete wina le fionga le atua o tatou te populi se me tasi fa ilo atua tatou mana aleluia me u mai le atua le u fa ilo mai lo mana o le amatu fa upu ti ale uia mai le atua o lo sili lava i me u mai manatu iai fa alongo fo il fa ai ungo le foi o upu pa lo fa mai e leo ina le manuia mai le atua e leo ina ai o tatou ta u ma mtal sanga masau o tatou loto atua ma o tatou ma fau ia ke riso Yesu e leo tama ia tu le uso ia ti oe le tu wai o e sila fia le no foto atasi e au se talia la na whanau o popo lenga le atu wai matu ma le atu tu vale o na loto le atua matu ti tatalo i ti taito o lua ina le atu wai whawhitai le atua o taimi nei le atua le na te loa lava le atua o laua fio e tau o laua fio wa leva ona lua mafuta le atu wai whaamanuia ia oli le no foto atasi ia ile mautonu le atua ia ona toi whaalongo i le mātou whaitau ina atu a fionga o lo ia iloa ia leo ina i lo file muro na moto le file mu o au o le afa fine o le atua o au e alofa ia i le atua na maleu ke riso ona o au malau whanau o au o te alofa i tangata po o ai lava e vala au mai ia e whaamanuia atu ia i le atua le atua mātou te tatalo i whanau ia i taimi a o lātou wheilo a i mano lātou tina ia manuia la lātou wheilo inga ia pātia patita oto ma fia o li whanau atu i o lātou leo o a mea mana o mia le atu wai mātou te tatalo ia whaapea ona e fuai ai e malutia ia le atu wai e pei o lana wala au lona saunga le mu o mātou tu watu i o luma le atua ona o ke riso lo mātou ali amene ma amene oli tai tele la wele mal malama aleluia ia ka manga o nganku aku malo malo healthy ko ia le mangu ia le lo foleli akala ko mai akala ko mai e alo far ko mai o lima foi ma kalo parangi tingerelo ia malo la oli kalo ia lo fole tua ma Yesu ia mangu ia le tai lava
Ia whapena foi. Whamalulu ak foi ka ua kusi kuangele. Ia. Ia langele skel fongi au ke Yeah, le it's all right. Kakalo ai. Le a whaina te talo ia maria ia ma le ainga. Ia. Ia, ai tātou whiloa ia tili. Ia wale le pa tai te lea sa lo me. Ia, Hallelujah. soifua ia oli. Ia le tua ia pasoifua. Soifua. Pasoifua. Amene. Tolu fitu te siri mai vatolu ia e whai ama whai ai atu I oile. La foi la utala le na fai le na ia langa le wala au mai ia. Yo fitau I tonu ala fai tau ngole pe ngale atu. Hallelujah. Praise O God. si o tauso. O ai uma o no foto atasi. Ma tau te toi whaala u te lea le tatalo lea. Po a inga o te tali tonu ele ai ma se sa moa ta mātua ai mai le mai sile mātou mātutua ma le mātutua atu ia mātou. O no foto atasi. Ai taimi. E ai taimi mātou te e na o mātou ai lea tu ai ia e alofangia I mātou uma lea tua e ai taimi e alu o mātou mawhauwhaunga whaatangata matua I taimi o le a mātou tu ua le olanga nei ai tu o na mātou whanau pele lea tua te ia o tangi ia e o mātou noi matata mā o ai uma o whaapea lea tua e le tasi I se tamā pe le tasi fo I se tina ai mātou te tatalo mātou tau whai whaaloto te tele le tasi o sanga ia salome o lome ia sanga ia whapena ia oli mai uma lava o lo fia mawale nei te talo. Tātou fina u pea tātou wā ai ma tātou whaafetaia le mātango fie ma le lelei o mea o lo whai ai o tātou au ainga ma whanau mo I tātou. Ele aise mea o tātou mana o mia o lo maua mea uma I le suafa o keriso ia o le tatalo lea ona o keriso. Amen tama. Hallelujah. Praise God. Ia vi ia lava le atua. Ia fia fai foi se talo atonu foi. Ia ole nei foi va engol po. Ia mana o mi ai po ai foi se si. Well mana o mi na te Italia lava Yesu Kristo e mali ma faula. Hallelujah. Ia po wa fa pena foi ona ia se lape. Ia hallelujah. Ia ole la ia le ava noa. Pe tau se e tua. Yo na pe tau. Tampo I tua hallelujah ia ona o telo io e telo fainga tafo I ma popo nga o ame fala belave mai ale la fai mai amene o tole fana we koi fama natu mai fai mai o tole fana we hallelujah mai le atua lava o to amene fai mai o to manu malo foi ia te ilato hallelujah no winga fai wa pa uma to e foi ese le la fai koi foi mai o to e mai le atua lava o to fai mai o to manu malo fo ia te ilato nga mang malo ka ko fili awa e sili o ia wa ia te itato o ka se le o le atua na me sili me mai le atua mo itato ia fa fia e Yesu Kristo le li o le manu malo fai mai ia Waya te oto I le ua I le lalolangi. Amene. Ole sili o mea mai le atua e mai le langi. Na I le o loo I le lalolangi. Ia. Le wata utala ili tuspa ia I le atua sili. Na o mea sili a mea e mai le atua sili. Fai mai. E sili le malosi o le atua. O loo ito tonu ia te tatou. Na I le o loo I le lalolangi. Yesu afa manu malo Yesu Kristo afa pena. O ito imana o ito ifa foula maftanga. Po sesi fo ina tele Italia ina Yesu Kristo. Hallelujah. Yo le taimi o le abanoa le leile nei. Tatou tele iloa o ananafi o tea. O tae au mai never come. Hallelujah. A o nei la le afiafi. Na whaia Yehova tātou te oli ma fia iai. Hallelujah. Ia e whaafongfong mai. Ia me whai ana e whatai mai upu nei. Hallelujah. Ele suafa manu malu iskeriso Yehova lo mātou utua. Hallelujah. Whaafetai tele lava le whaorotanga. Whaafetai tele ona o Yesu Kristo lo walopele. O le na maliu a wato e tu mai. Hallelujah. E whae loa ia I mātou, e mawhaifo iona mātou toi tutu mai, pe a bea I mātou maua tali, wa I lātou uma o na talia o ia. Na ia a batu ia I lea manuia, e ta ua I lātou o lau whanau. I le suafa manu malu iskeriso, ia tātou tatalo ai, yo vaelo mātou utua, whawhitai tele lava mo le nei ava noa, le nei afi tā ua, tai tonu fo I wa wha noa ina mai lungo le alan leo, o le se ma kole mani taimi. Ona o le nei ava noa. E whapena ai su wafa manu malo iskeriso. Ia. Ana e whape ati Yesu. A vea oe mali ima whaola o lo ni o langa. A fio mai.
A fio tuma wai to toni a ta ia. Aleluia. Fa mangalo ni o fale tonu ma mea uma lava ai a fa wina lo wolanga. Aleluia. Ma o savali. E tau ma fai ina ia o wola e tufsai ma lo lava fina ngalo vea e mali ima faola. Anga le leifo isi o ainga pe a whapea na o leilo ainga ma se au whanau. Anga leifo ilo ainga ma se au whanau. Aleluia fa mangalo fo ia upa a whapea o ise whale tonu le vaa martama. Ia po le vaa fo i martina. Whapea na fo i whanau. E whaafonga mai o iese me wa ele ava i o matua. A wane i ngalo ia te oi. Pa mele a fio ngale tu ia e ava i lo tama ma lo tina. Aleluia, ena ia maua ai le ola umi, ola whaafua loa. Suafa manu maru iskeri, so i whapea Jesu, whaamahangalo, a vea oi maali ima whaaola o lo nei o langa. Ta ita ia tu se ia o, ina ia e toia fio mai, e ala e lo suafa Jesu. Amene. Amene. Ia, malo sanga ia, ole nā e esele tele o matatalo e maua ia. Ta lofa Jim Fallon, ta alofa maua mose, ta alofa kisa sole fai. Aleluia. Ta alofa animoe, ta alofa fo i Cecilia tuinga mala, malo lava Cecilia. Faata si mai, hai ni avama ta autu. Aleluia. Hello again, mele foa. Malo lava le faata si mai, Liana mafuie. Ia, mafuie. Ia, e a tonu o isi o paanga umasau e fia e pi mai le polukalame, ia wa se polukalame ia no le tama fo i sili ana ia na fainga i le o le fa sala la wina o ia fa pena ia Amelia Mikaele vi ia le atua fai mai le fa feta ia Amelia le la fai tau fai mai hallelujah Lord Jesus, bless you all people and Radio Samoa, and bless all my family. Thank you God, thank you Jesus Christ, I love you my beautiful Jesus Christ forever and ever. Vi ia le atua. O le nganga o Amelia o le uso ya Amelia po le tātama ya Amelia Mikaele. Oh, praise o le God. nganga le nao le whaafetai ale o maua maile ale o mana o se tatalo. Ale tu wa ele tatalo mo matou vi ia le atua. O le tatalo e fe avea ipe o le winga le na. O hai lava sesi o whainga tale le nei mea o le tatalo. O le upu moni lava. E lipi ai tonu ia a tono ia inisi ampini o nei me o le tatalo o le upu monia e tātou te ngā lulue i ai e se mea e ngā lue i ai o le taimi ua vai e le taimi e ta oto atu lou ia mamoe mawhai le tatalo e ala e o te ale fia i tūla ia ala sa tala noa i le atua o iaise si wa o te ngia mai e le anganga pa ia ini mea whaapea o le winga o la utala tātou fe wha amalo sia i le tasi pei o le wa wha ngā ina le post le Amelia. Fa amalo si fa pena ina ita mai ta o Cecilia e uma ia kisa o e olo fa tasi mai. Tato te fa amalo si ia ile tasi. Wa fai mai oi Peru. Ia fa amalo si ile tasi. Ona ua fainga tā taimi. Ele o te whainga o fia taimi nei. E vai le alofa. E vai fo isa o sa mai le ita. A oi ona uma mea na le vai ma le ita. Ia o le te Apollo. Ia. Tātou tau mawhai. Tātou o le efeso e ono. Tātou o le efeso e ono i taimi. Tātou tau whai. Tātou no nofo ai ma tātou whai tau i upua Paulo nai ta uma iai. Mea uma lava e tātou te mea tau whaaleanganga. Le winga la asanga. Amen. E potoa i asanga ile tusil na e fetu. Le winga na la utala. Fa pupu atu. Ia fa malosi. Ile tasi. A fionga le atua. A tātou tau talai oka. Ta te whalongo atu walu. Ese uma isi mea ia na iata ita. A wana o le atua. A waipa ia e mamalu. E mamalu ele. Ise tasi lava mea e fai ia. Le winga le na o la utala. Tau talatu. E wha malori ta talo. Sau e ape a whai mai se pese, po le asa u fina ngalo. Ia. Aleluia. Ai se i tau tō lava le. E mānawa tu lau Samoa. Ia. O no. Whai ele un te talo muli pe a whai mai le li o lo tu mai le fwoi. Ia. Pese. O ia. La whai mai toi tasi stata talo. Okay. Ia, okay. Ia le lala tu talo atu. Ia le stafne. Ia. Fai mai, fai ua tātou o lai leanganga. Ia tātou sāba vali fo i leanganga. Fai mai ina tafo ia ma ia iloa, ele lei lava iova.
Wa ofa ia tu nei mea ia te utu. Ina ia o tau maua le manuia ia te au. O Yesu lea. Pai mai e maua fo i o tau puapuanga. I le lalolangi. A ia o tau. Loto te tele wa o manu malo i le lalolangi. Aleluia. E fa pena na fa malo si mai la fiong pa ia le tua e ye me wa loto vai vai ai. O te talo la, mo i la tau ue wa vai vai o la tau loto. Ia. Amen. O e wa tau to ai fo i whapia e wa uma fo i le alofa. E fiu ai whai atu le alofa. Ia. Ai e se atu maanga e whai mai. E o mai tu langa whapena ai wa ai oi. Ono sai. A wa o le ono sai se e o i lei unga. E maua e iel pali. Ia. Aleluia. Whai mai. O lo ula fitanga oi. Male malu. O lo utarita. O te whaatua i ate, oi. Oh, praise God. E mana o tātou te whaatua o lona winga. E mana o i tari tonu umatu tātou i ate ia. Nā te mawhaia me uma e ave esele ita e ave esele loto ti ngā. Aleluia. Te iloa, te talo mole tangata nai e te le o fia e eipe whaatupu. Popole lo loto te talo ina ia ngalue atu e le mana o le ngangapa ia. Aleluia, le suwafa manu malo Yesu Keriso. Ina ia apaya ia se loto. Maua lalo. Aleluia. Te ilo oi. E whaia le atua. Awa a whaafafonga mai le atua. E se le mana i o le mena e te o le atua. E te loto maua lalo. E whaia le atua. Wa fo i whai mai. Ia o tō wha awa o mai a te au le anga malu. Ma le loto maua lalo. Ona maua le o tō whai mai e maua. O le malo o longa o tō nganga. E maua mai a Yesu. A ea. Yes. Salome. Pai mai ona maua le o tō. O le malo o longa o tō nganga. E ala le swafo Yesu. Amene. Amene. Fa mole a sau. To e tasi a o faisina e te talo mo lui ma ane male conference o lo iai Australia. Oh, glory to God. Fa tasi umai. Jesus. Lo fa tasi umai si e kalesia. O le aunga o le fa alau tele ina le o le tala le ina. Amen. Maua ia nganga. Iova aulo mātou tama o e si la fia au auna. O lui ma ane. Amen. Le atua ma tai uma o le tele o isi e kalesia o lo fa tasi atu le Activate Conference au se talia. Father God, we ask that you will activate, Father, empower, Father, and pour out your spirit to those that are there. Ia talia, le atua, ia sapo, ia sapo, a sapo au whetalainga le atua, e whaamarosia ai le atua. E susuru, e whai ia ma mea e whaalau tele ina ai, ma whaangai e tia ai le tangata e le fia au auna, o taitai, tu whaatu, taitai la lo atu le atua, ia le aunga le atua e, ina ia mawhai ona loto lo mātou, ia lo loto lo mātou nau i lau fiu, ma ia lau tele le mātou, ma mātou a apa atu, e ala ia fiu ngata mapa i atu, ia, i oe le atu wai, anganga pa ia, mātou te tatalo le atua, papa tisoina i lātou i lo wanganga whaafouina le nau, o le taitai, ma lea taitai le atua, e mai se e ka le sia, a wā le atua o lātou tiute, ma le tutu mai, mo taimi whaapenei le atua, le wala aua, taimi o tamai tai o e seta forsace, a time as this le atua, whaao ngā le atua, ai mātou te tatalo ai, ma lu tia le wheo i atu, ma le toi whe malanga i mai le atua ai, i le suafa o ke riso o wala aua tuai. Amen. Amen. Dai sau. Pese loa. Ia, e le o le o tātou o mai malo Samoa. Ia le taimi e aru le atoa le mātatalo ai mātou te whawhetai, siri e o lo tatalo mai a inga. Ia e mai se whaile nei polo kalame, ma mea e fia mai ai, ia so varaile, ia o le mātou tala māsani e le ona o i mātou, ai ona o le atua e to atasi o lo vala au, e whao ngā ina o mātou tangata vale, au wale manuia ma le aluatu le whaalele ina o a inga, o e ala lea i le tatalo, ia Samoa o Salome mito moile nei. Aleluia, ia. Whawhitai te le lava i le atua e alome i lona alofa malona ngalele. Ia le atua whawhitai. Ona o le to a tele o ilantu o lo pina ona i le vanu o le ata o le oti. Ia. Ia le whai mai, e ui lava ina o sa vali le vanu o le ata o le oti.
o te le fe lava i se mea leanga wa o oe ta te whaatasi maa au. O lau la au malo toto e wha mawhana ina i au. Ia wha awhitai wha mawhana le atua ia i lato uma lava nefia whaatasi mai tato uma. I lo suafa Yesu Keriso taru sampo le tiu ato se iuli po le tiu ato to whaia. So i fua ia Samoa. Lofu mo Samoa. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Taitama. Hallelujah for you ne ala leo. Yeah. Manuia le radio Samoa. Hallelujah. Ia fafu. Ia ila toele umfaina bala uai ai lai fafu fonga mai. Hallelujah. Taitama ina mai. Le fai mea. Hallelujah. Ma fai me umayati. Glory to God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, shoo. Hallelujah.
o le tupu moni, o le malo e mamalu, o le malo fo i e file mu. O le malo le na, o le tātou te tausini o umai ai. O le malo e le aise whalave lave, tupu ai. O le malo e le aise ti ngā e mau ai. O le malo fo i le aise si alu alu whai au ori. Ai whai mai lang o le malo e mamalu. O le malo fo i e file mu. Ia ngai mafu whawale o e pa iai se malo o file mu ili ni vai teimi. Ia wha mai upot pese. O oi o le tupu moni. Sa o ilo le maritali. O le malo e mamalu. Ma le malo e file mu. Le asau tilo tilo, le asau whaafonga i le telo malo le lalolangi nei o le iai. Ia a umaunga vivesi mai lea malo, vivesi mai lea malo, fe ai ngai mai lea malo, o so se malo ua vivesi. Ea ona, tato iloa le ina, o tau nuu le folfolanga le tuspa ia, ioi. O mai le teimi e whapenana si taua le si malo e le si malo, mo fe vai hai atu nuu. Ia wo o fo i tutono loto i whale o ainga. Ia o fe sopo ai ia le tofine i lona tuangane. Ia o le whanau i mātua. O le tuangane fo i. Ia i tua whawhine. O soi fuanga le lana le ua iai tātou. Nanga o le te soi fua mo o wola. Ile me ta o le lalolangi. Eoi. E iai la le tei me te maua i le file mu. Ile lalolangi. O le file mu le na. Whakwa e maua le file mu le na. Ia pea a e talia Yesu i lo loto. Ma lo wanganga. Whapena fo i lo loto ma lo wanganga. Nga fiwale le lalolangi e vevesi mai. Ana e file mu wa lo loto. Ioi. Lesi fui mea le nga vevesi kako. O le mele o le losi. Iwe, ma wele upu leo le losi vale. Ngai ko kongor kuspa ia. Kako ke losi solo i mea re ngei la lolangi. Ia, ma wele le mea nga kong fe ai ngai mai lea. Fufusu mai ia. Ia, pingi mai ia. A o le loto i fale o le ainga. A fa pia foi la le o le loto i fale o le ainga. Ai umangi e foi o le loto i fale o le ainga o le atua. Tono le loto. Iwe. Wal menge wo i kako. E tusa la vapeta te o ile loto. A wale ngalo ia te oi. O inale wa tele no so fa ia ele fili male ti apolo. Tonu e ka le sia. Ioi. E la ia la sisi mea fo ile le. Ile la lo langine i tele no so fa ia ele ki apolo. Ke la kumalo pelaue. Ke luaku malo fusiua. Ke luaku malau pea. Ke luaku malo pulo le falsa. E watu lau anto tuspa ia, ta pena atu lo loto ili atua, e ui atu le malu o le atua. Ke la, o le vanga whaakari me le kama i kokongo le farsa. Ke la ku o le vanga mawhanga mai le ngofoa, ale ali o le lalo langi i kokongo le farsa. Ioi. Ia, o ingala e amata mai e ona, o sofa ia tātou. Sa wali le tunu falsa sa i fafo falsa. Ioi. E ke le la longa le ko kongo falsa. E ko la longa i ka paka. Ai na me ke la longa ki apolo. O ka paka. O si fai ke me ke la longa i ko kongo falsa. Ioi. La unga mai al fe au ala fa ala sa ve. O sa ve wale ngo pisa mai anga le la. Le o ke pisa ku sa ve. Ioi. Ona la unga mai si fai fe au wanu le vai aso ka penga se fa mano si mo tatu ia ele kangor kuspa ia ai kangor kelfong sa ve uilunga sa ve uilan ia a kawa kulo ia ka fo ia ngapu e ile parkaiso ia ngaku ai lo le inga ele kai ko mingu la wasi yo ai le akalenga pu e ile royo ala ngalo ai ole la unga le mela fai e vai la winga ngala ukara ke la ku levanga mafanga melingo forki a por kongolo ya ngala kwala ia le
e la ku ngā mō sua ia le loko. Nā unga mai lo malwhiwhi au. Ai ka ngulu lo makau. Iau ila, o le tau tuana na tina. Salo me micho moe, ia le ngata wholitina ia tālo sanga se iuri politiu atua. Male tātou por kalame o le te talo moe. Mantufo ina o wha leo atu le teimi mua mua. O lau ti ngā inga ia ai alue vai le fō mai. Langa o le peia so la. O aso ia sa le to tele se population o mene o atunu. Iwe, wha tu sala ia tātou Samoa. E sau voi langi, kangi kangaka. Ko a kelo le whaitau o whai utangata. O le winga la lau tala foi le lau se me whai ngofia lo walu whal mai. A e sa aune te alo wa ai le fō mai. Ona e te lutilo le ile lima ile ono i tu la te alu ai. Kusape ke alu lau fō mai whare inga o le umire na. Ai alu foi la oi miro moa pe te alu i au kilani, pe ke alu i nofshoa, po whela se me sisi fō mai ma le tu maronga ke, le i tu na te ia. O le umia na e whatel tali. Alanga foi la lenga o ele ke alu va il fō mai. O tangata fo ia va il fō mai, ese ngase. Ese mai. Ia ke alu va il fō mai. E umangenga ki ngaro uru le ngofo e whakari whalmai. Ai te whaasa o mai lau tala lea, e le a tosa se 10 minute. E si ake o le fōmai. Nganga umanga whaalongo o le fōmai, whaalonga ku le fōmai o lae le reile kakao rau whak. Ia, e loa fo ina le fōmai, le kakao le whakor kangaka o lae, e lengi whaalavelave. Ma le whakor markakao le whakor kangaka o lae, nga oki vai aso le ia anko. Ko e vili malvai ngale Samoa. Ia woki fo i show anko. Ia o le si masinga mai la fo woki show anti. Au ngai anko ma ngai anti nga. Bo leva po fia kausanga o feoki. Ia ko e vili masi vai ngale fo ko feoki. Ia ma le fa kawa ia masau ka vale fo. Awa e alu e la fo le kupe o ngole oki. Ia ele ngakala inga uminga ngofa vai le fo mai. To e alu malau tupe fai e lau tala vai. E umange, ua makwangi ngiva whaasalo atua lo uru. Ewa. Ia, tūlanga lana i ere soifuanga nei. Lai lase se mea tātou te tua iei. Pe asilinga tali i seu se tali ma le fōmai. Ia, o le tuli vai a, tātou te talo i lea tua. Lea lai ele tātou porkalame lo le te talo moe. I po aso wharailo vai aso te itasi. Ma sandi foi la no fa pe tia te oe Elena ole tatalo po ila tu o mama i po ila tu ngasi fai foi ona vala au mai e fai se tatalo ia pe fa pe walu ni va yaso le o sa o roto lo ma fau iwe o sa lo pe o kele ngaru le aforo ko kongi ngo iska maki iwe e fica i fo e ko valu lo fa nga ngai kausi ale o saulau pei alu ese le afaro pei ko kongi fo iska me ki ko lima lai lesi lai oi Henderson male mawe ase file muolo lo to kalu ai lava lo vale o le mera lena e mau fo le talo mo e te afa pe o yeni fa fita uli o le nei so i fuanga lo tatu a fia wai le ase se tu fa mau ye foi te mi tatu te fia e foi te mi tātou te whano noai. E foi ke mi kako te ata. Ia, e foi le te mi tātou te maua e foi le loi matamalingi. Ia, ai ono o soifuanga lava foi o le neia o tātou iai. Ia, e le te mi lelei, e le te mi wale lelei. Ia, ai o le whaatua lava i le atua. Ia, ma maua le ola malolo ina. Ia, ma le whaafia o lo mawhauwhau. E li se uo ko inganga. Makua si ko ing. Buleva fo ianga ma skoli mala ko ingane. Salo po se me ole lata i le valus fulu te usanga ko inga. Ava kusol. Ole ale me ko kianga ke fai ewa umiero soifua. A Amerika ko inga. Ole ai fia. Ioi. Ia ma fia lo ma fo. Sa o le kala ko inga. Ko angai ai
fia lo ma fo ele ia se ngofo se fia lo ma fo ki ngofa em fia lo ma fo iwe ngo wingot kala ko ingo fa passing si mea fa passing si fa la vila asa fa la vila ingo le nga fakia makua I foko ele ila fa passi ko mar nga fa la vila ve ai alu e fa yo vai Suvan minuto na tano le tula sefulu o ata uma o fetu o le lani Sunungia ia umasia uhani a obasa vali le pasina se Yesu solo ia samo no uatulu se ifai mafia kianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a upele Ele mafai hanga ona ngalo le tape mali o vai singano lo no ai tine matama yo ngalona awala lau papa le pasina se Yesu solo ia samo lo uatulu se ifai mafia kianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato tulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a ubele Wafa apea ona lawiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le au mai mo ia samoa le masina se Yesu sulu ia samoa lo uatulu ifai mafia kianga ie mama atene matama olo sisi vai mapepese matata lato kulele a umae mane ilano ole niu na o umasi a upele
Si fonga ba tango fiol tamai tai ya Lenny Kiri. Lisi na fatunga mo tātou. Te o whalo whātu le tātou Porkalame Cecilia Tuinga Mala, Pelenisio Sovale. Tai le whāta si mai kisa so le whai. Lofa tele mo o tau. Ana sua masi malo le soifua malo loina whātai fo le whāta si mai le nei fo i a fiafi ma le tātou Porkalame. Oi fo le siwanga le si tu le se yo whātalo whātu i ma whaamanu ia tu ia le nei a fiafi. Ya, ana sua masi le lei whaatai, manuia malolonga le nei po, manuia fo le whaunga le nei vaiaso, ia mai lato malawa pe ona whaatasi mai le tātou Porkalame ma le tautua a le Radio Samoa se fululima iwa tolu a mo, sina leo, le ngata fo ilea, aina coordinate Gibson Kireti, le maua ma le tātou Porkalame. Ya, alofa tele mo tau le nei fu vanga la fiafina ua to se fululua minuto na tālor se fulu. We sway to the music and held to each other. I fell in love with you. Could I have these days for the rest of my life? Would you be partner every night when we're together? It feels so right. Could I have a stand for the rest of my
Malu minuto na talo se fulu fa manuia tu mano longa le nepo tala tavili fa taile mafuta mai melepone ia ile tato tua ma le tato por kalambe ia le tau lunga nao le tato mafutanga ma le tato por kalambe le nia fiafi ma leile tua i por kalambe fa nga solo le ngata fo ilea ia o fuanga o le nei fo i fa unga le vaiaso po le nei weekend sa matalanga o le tau tamali tu ine fale le tua fa mangalo mai le tua ona filai tato ile asonga fua ile lo fomalanga le leio le tua sau si fadua se fa soi fuia Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau i mangele fa pea manrua o le vainga o so singa se pe amana o mia e fa tino e foi ma tui pui o le fa na witi o tui pui le covid is full river mo la to is full on tau sanga malunga atu fa pea ma tui pui o le flu Pala au telefoni, lua lima fitu, walu lima, iwa walu. Mo so wano e wha tino ai nei au nanga. O fisa fo mai maangele, e taftafane o McDonald. Aman rewa, e taftafane o Faletusi, po le Public Library. Peter Drive Doctors, Clinics. I feel lower so sad. Omega Ka. Diana Lowi Moa. Omega Ka. Sabaleta Mofie. Omega Ka. Fili Mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu lima walu tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Ka. Umalole kesile Omega Ka. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.